Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Seamart nos ta warda bo. Celebra Valentine's cu nos y ricibi 25% riba tur nos pañanan na Seamart. Celebra Valentine's cu nos y ricibi 25. Pensando unda pa desayuna awo mainta? Yega Seamart. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. P'un tempu limitá, tortilla lime crunch. Akompaña bo kino sal pa lunch. Ai, feeling crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Of cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Sin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ke ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Tenia ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Boy the sun is calling Boom chill chill There is only one way Is the island way Picking up the picking up the picking up a culture there Made in Aruba for the Caribbean There it calling What you drinking chill chill God freshness calling everybody yeah Boy the party calling And it never calling I feel like the beat is calling I chill for my body Oh, ping like a ping like a I chill Drink responsible. Shownan ta ora di come, ta ora pa bo bai busca bo cuminda, anto Red Fish ta warda bo. Yega, yega, yega awor na Red Fish pasobra Red Fish ta warda bo cu un bon pisca. Si, si, habri di djamars pa djadumingo, djaluna sera. Ke men yega bo kroket pisca, calco crioyo, filet pisca, sopi di pisca, tur ta warda bo awor aki na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza, dos ochenta, 66, 66. Aroneis! Food Express, pa 11.95 bo tin un tayoy kuminda ku ta wòrdu saká bo dilanti. Abo ta pidi aros, bo ta pidi kòtsmòl, bo ta pidi piga liña, ta loke bo pidi, nan ta pone. I e plato ta kuminsá na 11.95. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Tambe Wendy's t'ei ku su restaurantnan i su drive-thru kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Nan tin galiña hasá, nan tin salada, nan tin sandwichnan, bo por den combo òf tambe su so. Bo tin tambe salada, baked potato i galiña. Ke ben yega Wendy's awor aki, bo saboreá bo kuminda. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habrí tur dia ménos djamars. Tur djamars, Kowloon Restaurant ta será. Ke men yega awoki na Kowloon, bin saboreá bo kuminda. Diesunor nan ta habri, nan ta sera nuebor di anochi. Bo mester kuminda? Yama nan awo, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei pa bo. The Grand Fish ta habrí i nan tin nan special tur dia. Djamars nan ta será. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será tur djamars. Ke men normalmente tur dia ku no ta djamars nan ta habrí mèrdia ku nan special i e menu di seafood ta warda riba bo. Yama nan, Coral Plaza nan ta keda 280 15 15. Esei ta e number di telefon. Eat fresh eat healthy, Subway tin bo sop pa bo. Diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Nan tin tambe salada i nan tin nan wrap. Yega, nan ta warda bo aya na Subway. Café Amarili, kuminda krioyo nèt pa nòrt di Retorno di Ponton 583 1889 i Marina Pirata ta habri seis or pa sirbi bo un bon kuminda ariba pir, un piská fresko manera bo gusta. Nan tine pa bo. Ya, e short platter tambe t'ei. E sopi, e five star soup, tambe t'ei na Marina Pirata. 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata. Djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti placa ruman. Cumpra bo loto brother. Cumpra bo loto ya, cumpra bo loto, bo loto cinco, bo loto di dia, bo mini bo mini mega plus y bo insta cash caminda bo ta cumpra bo insta cash y gana placa mesora. Eynan mes ora bo cumpr'e. Esey ta cu e insta cash. Tambe cu a riba e catochi, e lucky tree. Ya, wega di katochi, anto bo multi X ta net pa bo multipliká bo premionan te ku sinku biaha ora bo ta hunga bo loteria di Aruba. Marichi Printing, ekiponan sofistiká, ekiponan nobo, ekiponan eco-friendly pa print e kantidat di shirt ku bo ke, e size ku bo ke, e kolor ku bo kier. Esei ta Marichi Printing. Yama nan awe, 586 8989. Nan ta keda na Gasparito, habri te ku sinkor di atardi. Eden Garden Coffee House hombo. Eden Garden Coffee House ta habri for di mainta shetor i mei na Piedra Plat pa bo yega einan prome ku bo bai trabou, bebe un bon kofi, sinta kome Un dushi desayuno y merdia n'e momentonan aki un lunch ta warda bo tambe aya na Eden Garden Coffee House. Durante dia, pasa bebe un koffie, come un pida bolo, un lugar di encuentro, yega un rato aya na Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta warda bo, bira miembro di Hardcore, haci ehercicio, Tene bo kurpa den kondishon i den style. Esei ta ku Hardcore ku tin su trainernan ei mes pa yuda bo ku bo training. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situá. Bo kuminda, bo special ta warda bo. Awe mèrdia, yega awor aki Na kushina di Tuku, 5688566 ta e number di telefon i yega awor aki pasobra te ku dos or nan ta warda bo ku bo lunch. Sha Wilson Moore, Tende, bo ke tende bo glas di auto, nos por tente light, medium i dark. Ke men preto preto si bo kier, kaminda di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Nos por ten glas di ofisina pa wanta e damp kayente pafó pa e airco fria mihó i no ranka mucho koriente. Tambe nos tin seat cover, stuurwiel cover pa bo auto keda den style. Anto nos adultonan mayor, nos penshonadonan, nos ta stima nan. Anto nan ta haya extra descuento aya na Shell Wilson Mall. 737 3939 t'e number di telefon. Bingo Aruba! Aruba den un ambiente di bingo! Kon por laga Bingo Aruba ta parti hopi plaka. Dies wega di bingo gana garantisa, ya. Aruba ta den un ambiente di bingo di Bingo Aruba. P'esei semper no lubida kumpra bo ticket di bingo. Ya, na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi, etc. Pa asina bo tambe ta den wega ku Bingo Aruba su premionan. Serbes Balashi, e serbes nashonal hombo, esei ta Serbes Balashi tapa kòrá. Busk'é, sabori'é i disfrut'é. Ya bo sa, esei ta nos serbes nashonal, Serbes Balashi. E snack ku bo mester semper den bo outo, Den bo oficina, etc. Ta e snack perfecto di Pringles. Bo ta haye den tur supermercado, bo ta haye bo Pringles, asina ta, busca bo bleki di Pringles. Y bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu bo yega den supermercado, bo ta haye bo bateria Duracell. Pa bo mouse, pa bo radio portatil, pa bo remote control, usa bateria Duracell. Tambe Gianni's Nutrition Center ta warda bo pasobra. Nan tin vitamina, suplemento, proteina, pa asina ora bo ta train bo ta dal bo proteina y bo ke biba bon dal bo vitamina. Tur esey bo ke controla bo hormonanan, nan tin nan suplementonan kla pa bo. No lubida, Nagico! Nagico! E seguro cu tur hende ta usa ora cu nan ta sigura nan auto y nan propiedad. Haci uso di e seguro di Nagico pa bo auto. Anto ora ku algo sosodé, flat tire, sera yabi den outo, etc. Mesora Nagico ta yega pa yuda bo pasobra na pia nunka lo bo keda. Anto Sizzle, Sizzle ta keda na gloria shon. Sizzle ta keda na gloria, ya. Anto nan ta habrí for di mèrdia diesdos or pa bo bai Saboreá bo lunch. Nan tei pa bo. Bai un rato, saboreá bo kuminda awor aki na Gloria, ya. Ban topa na Gloria awe pa nos saboreá nos kuminda sabroso. Tambe Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Servisio di forklifter tambe nan tin. I si bo ke hasi bo testnan di sanger, hasi bo testnan di kolesterol, Triglicerides, test di suku, testnan antigeno prostatiko, anto ora mi keda korda bo ariba Laboratorio Familiar. No lubida. Tambe Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino ku lokalnan y turistanan ta stima bishita. Semper y cuando bishita Crystal y Seaport Casino di Wind Creek. Alde Molen habri den siman te ku tres or. Ambiente ku turista, hopi seguridat, un bon kushina, te den oranan di mardugá i den wikènt te ku sinkor, seis or tambe nan ta warda bo. Footfed Birkenstock tin bo sandalia, bo sandalianan, bo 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 sandalia i tambe bo slòfnan konfortabel pa bo pia. Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Tambe mi keda kòrda bo ku Backstage ta keda den Dòkter Henriquestraat, 583. 35 djesun y nan ta kla pa yuda bo ku bo sita. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia, no lubida. Esei ta La Moderna. Bisti bon, bisti ku pañanan di tur momento. Nos ta bende bo. Esei ta na La Moderna. Bishita nos den Kaya Grandi. E sapato Florsheim, e ketsen Reebok, e meyanan pa bisti ku karson of bisti ku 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 kets etc. Tambe, ya, bisti ku karson ku sapato, òf tambe ku bo jeans ku bo kets, nos tin tur e meyanan einan pa bo ku ta pas ku bo bistí tur momento. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Esei ta Do It Center. Do It Center tin tur loke tuberia, box, bo mester sa delaste un kos ku bo mester pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó, bai na Do It Center. Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado completo cu ta warda bo cu carni, nan ta warda bo cu comestibles. Delaste un kook bo mester pa bo cas, nan tine aya na Super Do It Center. Y Campeon ta warda bo pasobra bo mes sa, temporada di come pisca Ta on. Anto esei einan bo ta haya bo piská na filet, bo ta haya bo piská na mochi, fresko fresko, bai na Kampion, nan ta warda ariba bo. Yega na Kampion Self Service, nan t'ei pa bo ku e filet i mochi di piská kla pa bo saboriá na bo kas. Ya, e pandushi, e drigidek. I tambe, no solamente pandushi ku drigidek, e siboyo pika temperá bo por saboreá ki piská. Mainta, bo mes sa, bo ta haya pandushi kayente ku drigidek, pero pastechi ku krokèt tambe nos tin na Kampion, hamburger ku hamanek. Yega Kampion, awe trempan i drecha bo dia mesora! 12 or mas 28 minuut aki nan den studio ta djabièrnè shownan awe nos ta dja imagina bo siman a bai siman ya se fue awe nos ta ya kaba riba djabièrnè i nos a alkansa dia 24 di 24 di febrüari di aña 2023 ta tempo ta na hende grandi bisa awe ta dia di labijan pa e empleadonan públiko e ámtenarnan e esnan ku ta traha den kompanianan di gobièrnu ayer anochi kaba nan haña nan slip anto tur hende ta kontentu pasobra nan a kobra bo mesa anto e ri awor bo tin ku wak bo salario slip bon kon nan a paga bo pasobra gobièrnu ta keto keto. Pero nan a pega un barco na januari, bo ta corda? Nan a cobra tur ambtenaar dimas, belasting dimas. Ta un error entre DRH cu Directie Financiën. Pero tur hende ta keto, niun hende a sali, niun hende ta responsabilisa pa e error. DRH probablemente ta bisa, no, ta nos. Nos ta handle placa, ta financiën. Financiën probablemente lo bisa, no, no ta nos. Nos no ta handle e formula, ta DRH. Pero con tal cu Den riba bintikuater ora nos a kritiká den enfoke, nos a bisa ku sòpi traha lihé ta sali salo. Na kore yanüari, hals over kòp, den pito di fin di aña kore manuko pa bisa ku dor ku ta bai hasi e salarionan bai normal bèk, nan tin ku kobra met terugwerkende kracht. Pero e lunanan. Ku Directie Financiën i DRH a kita plaka di ámtenar na aña binti binti pa despues keda sin duna e bonusnan bo tin ku kompens'é. Pero obviamente na na Financiën, na DRH nan ta muchu lihé pa kòrta. Awèl nan a kometé un blunder, awor tur dos ta keto. Niun ta sali duna kara. Dia di kòrta DRH manda un press release bisa ey nos ta bai bo ta bai kobra un tiki ménos pasobra Nos tin ku hal in. Awo ba kita dimas. Ki ora bo ta sali manda un press release bisa despensa 6000 ambtenaar mi a hinka mi man den bo kartera i m'a bai ku plaka dimas ku no ta dimi. Ki ora? Nos ta pendiente pa un relato di prensa di minister Duzi Duzi ku ta minister di finansa. Aunke ku ta Evelyn Wever Croes a tuma tur desishon e ta gewoon minister di dande i karnaval di kultura. Pero pa lei pa lei pa kara. Ta minister Dushi Dushi ta minister di finansa. Awel abo tin ku sali pa e blunder di Derek Werleman ku ta direktor di finansa. Por ta un te, pero abo ta direktor. Abo ta responsabel pa bo departamento. Ke ben minister Xiomara Maduro tin ku sali defende e eror di Derek Werleman i minister president Evelyn Wever Croes ku ta responsabel pa DRH, Departamento di Rekurso Humano, abo tin ku sali defende Omaira Lares ku ta direktor di DRH. Awor por tanto ta Omaira me a hasi eror, pero Omaira ta director di DRH, anto e tin cu carga e responsabilidad, pasobra e ta responsabel pa maneho di DRH. Ke men nos tin dos minister cu tin cu sali pidi pidi despensa na tur e seis 6000 ambtenarnan of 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 gelijkgestelden of tur cu ta gobierno ta paga nan salario, por ehempel fundacionnan etcetera, cu gobierno a kita placa dimas den januari. Awor den februari mester trek e recht. Pero niun pushi, niun muska un ta bula, niun pushi no ta miau. Ora di kita, Hansje de voorste. Ora di duna bek, e ta bai den silensio pasobra gobièrnu no ke sali afó ku nan a kometé un fupa. Bos a faya! Bosnan a faya, gobièrnu a faya den boso forma di kita plaka di hende. Pasobra e plaka no ta di boso. Boso mester hasi un onderzoek mihó. Mester a papia ku tur departamento enbolbí, papia ku sindikato. Laga so sindikato di dia un a bisa bosnan, hepa, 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 bosnan ta kòrtando dimas. Pero ya, nan ta wòri ku sindikato pasobra ta nos ta gobièrnu, a nos ta manda. Awor a resultá ku sindikato haña rason. Ámtenaren di Directie Financiën i Directie di di Rekurso Humano, Departamento di Rekurso Humano, DRH, a kita plaka dimas. Ayera aparentemente salario na pasa y si tur cos ta bon ambtenaar check bo slip check si nan a na bo placa bek cu nan a kita dimas. Gora check e! Paso e hendenan aki. Nan ta bispao no. Ha, ataha, wak bo salaris slip. No worry ku kuantu nan a transfer pa bo riba bo kuenta di banko. Check bo salaris slip, kon nan a yega na bo salario pa bo ta sigur ku nan a paga bo bon. Si no, bai seka bo sindikato of bai seka bo bo personeel consulent di bo departamento di gobièrnu of unda bo ta kobra, check kuné si nan a kumpli i paga bo korekto pa nan no bolbe kita di mas. Un tip na esnan ku ta traha den e sektor públiko di nos pais, esta esnan ku ta kobra di parti di gobièrnu di Aruba. A bira entretanto diesdos or mas 33 minüt. Ya ku nos ta papiando di salario, di trahadó, di empleadonan públiko, laga nos keda na ayera tardi. Ayera den oranan di mèrdia durante enfoke ta tin un reunion di Minister di Hustisia, señor Rocco Chong, hunto ku polisnan na warda di polis di Oranjestad. Mainta el a bishita e polisnan na warda di polis di Shaba na Nort. Mèrdia djosor el a bishita e polisnan na warda di polis di Oranjestad, warda di Playa. Anto un reunion di un ora, un ora y media, el a caba, el a papia cu 24 ora, manera bos ta corda, ta ta live den Enfoke, Marco Espinosa a conversa cu minister Rocco Chong pafo di Warda di Polis di Oranjestad y el a contesta un ke otro. Despues di nan dos or a tuma lugar un reunion di e sindicato di polis spa hunto cu DRH, aynan na Eagle, Departamento di Recurso Humano. Bo ta corda unda ta ta ata a temper ya ta Tourism Bureau. Despues di Fatum, edificio ey, e nan ta DRH. Y eynan a resulta cu for di DRH nan a haya informacion cu ta conflictivo, cu ta net lo contrario di locual Minister Rocco Chong a conta e polis na Guardia Oranjestad. Ke men DRH cu Minister no ta riba e mesun liña. Pasobra loke minister a primintí, loke minister a bisa, no, m'a regl'é kaba. DRH ta bisa e polisnan di sindikato òf e miembro di sindikato ku aki nan di nada pa regla. Nos a regl'é koki masha tempu, pero ta riba lèsenar di minister, anto e minister ta nenga di firma pa e polisnan. Anto ta ku ki kara bo a bai bishitá e polisnan, gaña nan yenko, primintí nan yenko, wak nan den nan kara. Wak nan den nan kara, bisa nan kos ku bo sa ku no ta bèrdat. Pero en todo kaso, ami ta den reunion ei. E sindikato di polis spa huntu ku su direktiva a sinta ayera ku e direkto e direktiva òf ehekutivonan di DRH, Departamento di Rekurso Humano, pa atendé tur loke ta pegá den Kuerpo Polisial Aruba. Mester bisa mesora si. Ku sindikato spa lo a menshoná segun mi den enfoke mes sino live ku na ku tin komo treshen dekreto gubernamental landsbesluit traha robes òf ku foutenan traha robes i ku ta perhudiká polisnan. Aparentemente sindikato di polis no a papia bèrdat den esei. For di DRH nos a komprendé ku den e reunion e sindikato lo a atmití ku E ta ta un slip of the tongue of e ta ta un tiki muchu muchu entusiast anto el a bisa pasobra ta ta kua chen polis tin. Segun mi tin seishen trahadó di kuerpo polisial di kual bo tin polis dus e e executieve dienst esnan poli esnan ku studia na skol pa polis pa bira polis i bo tin e personal administrativo sekretaria, administratie, e e e labadó di outo esnan ku no ta polis. pero ku ta traha pa e organisashon Kuerpo Polisial Aruba. Huntu no ta seishen. Pero si bo bisa mi ku treshen landsbesluit ta fout, ta mitá di tur e organisashon ta robes. I ke men pa mal, pa tantu ku bo ke kritiká DRH, mi por imaginá ku Omayra Larios ta laga su trahadornan traha treshen landsbesluit robes. Pasobra Omayra un por keda den e funshon ei. Ku tur respèt. Ku si treshen landsbesluit ta robes, nos tin un problema serio. Anto aparentemente den e reunion ayera e sindikato lo a atmití ku un ta asina erg, lo a bisa un koko totalmente eksagerá i saká for di konteksto, pero ban mira si esei a sali afó, pero esei ta e feedback ku nos a haña for di DRH ku tambe ta bisa nos despues ku ta tin un bon reunion ku polis, ku spa i ku nan ta riba meun liña, pero E weakest link den e henter asuntu aki di regla ko pa ambtenaar, regla ko pa polis, nan nan posishon hurídiko, nan promoshonnan, nan salario, loke a sali na final di reunion ku e weakest link no ta personeel zaken di KPA i no ta DRH. E weakest link segun nan ta e minister mes. Pero laga nos skucha e sindikato. Nos a reuni hunto cu directora señora Omaira Lares hunto cu su staf en verband cu LBsnan cu ta no ta corecto cu ainda cu den nan LBsnan tin 5% ainda ta wordo kita den nan bruto salaris. En verband cu esaki nos a pidi un meeting hunto cu señora Lares y el a tuma esaki y nos a caba di meet up den bon conversacion cu nele a bin saca afo cu mayoria di e landsbesluitnan cu a sali di e coleganan Ta landsbesluiten ku a keda den tráfiko promé ku augustus binti binti dos. Manera boso ta konosí kaba, despues di augustus binti binti dos, Minister President a saka un remitido ta unda ta para ku ta herstel esei bèk, e 5% bèk den salaris di kada kolega. Lastimamente dor di e tráfiko di e landsbesluiten ku ta tarda hopi, promé ku augustus esakinan a wòrdu poní, pero sigur sigur den bon kombersashon i bon dialog. Logashon huntu ku Omaira Lares ku su staf nos a logra yega na un konklushon ku nos nan ta bai korigí esaki i drecha esaki. Mi ta pidi si e otro koleganan òf miembronan di sindikato di polis si bo ta wak ainda ku bo falta algu òf esaki ta fout please manda mail pa sindikato di polis òf manda pa e persona ku ya menshoná den kòrsmail. Pa asina ei nos ahusta esaki tambe i konhuntamente huntu ku DRH lo hasi kambio riba esaki. Esei ta e promé bon notisia mi tin pa e koleganan i tambe rekordatorio pa e koleganan bin dilanti ku falta ku ku e rekorte di 5% ainda ta wòrdu kita den nan landsbesluit. Bin dilanti pa asina ei nos konhuntamente ku DRH kambia esaki. E mail ta konosí kaba. Nos ta saki den siman aki, lastimamente ta kortiko. No ta kere nos ta bai stèl uit pa un siman mas, pa asina duna esunnan ku no haya chèns di wak nan landsbesluit wak alsnog. I tambe drecha esaki, a manda un mail pa nos na sindikato di polis di Aruba òf tambe na e koleganan ku a wòrdu menshoná den mail kaba, kual ta señor Bernardus i tambe señor Soto Peralta. En nan dos ta e sekretario ku e komisaris, na unda ku nan dos lo zòrg pa ahustá e lista ei tambe. Di djesinku hendenan ku mi a haya den korto tempu, den dos dia, e djesinku personanan ei lo wòrdu ahustá i lo wòrdu drechá. Esei ta e, si bo no ta bekend, esun ku a manda nos lo wòrdu kambiá i un nobo lo wòrdu mandá na bo persona via bode. Los di locual tabata e tema cu bo papia awe cu DRH, tambe tin otro dos polis cu ta colega di bo cu tambe ta den espera di haña areglo pa locual ta nan situacion laboral. Ki bo por conta nos di e dos casonan specifico aki? Si trata aki di colega Tony Yearwood y Habib Gonzalez Cabeza, cual cu nan personalmente bon bon amistad cu nan, bon amigo, bon colega. Tony ta wel bekend pa tur hende caba rond di Aruba. Pa mi cuminsa cu Habib. Habib mester a gana su caso dilanti hues, na unda tabata wara su uitvoering di dje. Lastimamente DWZ no ta tin bon comunicacion cu DRH. Motibo esaki te cu awor aki, siman aki DRH haya noticia for di DWZ cu nan no ta bay hoger beroep y asina ey nan lo cuminsa e proceso di landsbesluit di señor Habib Gonzalez Cabeza. Mi amigo, ya bo sa, bo tin bo kontesta via media aki i bo ta riba un bon kaminda pa nan drich'el. Den siman aki bo stuknan ta sali i asina ei lo bo tene despues bo lans besluit. E otro ta di parti Tony, lastimamente mi a bin trobe serka señora Lares pa pone preshon trobe kon a para ku su lans besluit. Ku mana habri na tuma mi, duna mi informashon, bisa mi, Señor Rolando, e desishon no ta den mi man. Desde 22 di oktober 2022 e ta na Minister di Hustisia. Dus Minister Rocco Chong ta esun ta tin e desishon pa duna Señor Tony Yearwood su landsbesluit. Dus aktualmente ya boso sa e ora ku Minister mes ta esun tin e wanta pa Señor Tony Yearwood. Esei ta duna nos komo sindikato lastima mirando ku e persona aki ta sufri di kebrant di salud i tambe ta purba dag in dag uit pa no meld ziek i tambe ehersé su trabou dagelijks. No ta fair di nos parti pa tende esaki, pero nos ta gradesí si DRH i señor Alares hunto ku su staf mirando ku si nan ta tuma e trahadó na konsiderashon. Bo ta komprendé mi o oyente? Bo ta komprendé unda mi ke yega ku bo? E wega aki di kaki skonde, e wega di dubbelspel, e wega di dos kara. Si bo no ke, si bo no kier promové Tony Yearwood paso bo no ta gust'é, por ta su koló, por ta su bario. Por ta pasobra ta mep. Anto bo ke kastig'é, mi no sa. Pasobra Tony Yearwood pa hopi aña ta konosí komo un kara di mep. Ku tur rèspèt. Anto si ta p'esei Ròkòchòn bo ke bo ke persiguié òf paso e ta sufri di kanser, anto bo ke kastig'é dòbel, bo tin ku bis'é den su kara. Ayera bo a bis'é ku ta DRH te ku wantá, ata bo kontesta. Ata Omaira Lares a kima bo duro kinan fe oktober aña pasá, ke men novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, kuater luna. Kuater luna bo tin e kou wantá riba bo dèsk pa bo pa bo no yuda Tony Hiro. No, bo si kita prèt. Bo si kita prèt? Mi ta mira kinan un un dokumento firmá pa de korpschef waarnemend mevrouw Vanessa NG. Mi sa kita su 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 letternan. Vanessa NG Chongkok. Bo konosé Rocco? Vanessa Chongkok. Bo konosé? Bo kasá. Bo kasá. Segun di Sabaneta, sí. Bo kasá. E a firma pa, i e ta skibi, mi ta lesa, Mi ta cita, Conform de bevorderingsregels zou de heer Yearwood na vijf jaar van onderinspecteur van politie naar onderinspecteur van politie eerste klasse bevorderd kunnen worden. Een en ander onder onder andere op basis van zijn functioneren in de functie van chef van dienst, functie uit de hoofdgroep 4. Verbe vermeldenswaard is dat de heer Yearwood, zoals reeds eerder aangegeven vanaf 1 maart 2012 de werkzaamheden realiseert behorende bij de functie van de chef van dienst in district Oranjestad van het korpsonderdeel Algemene Politiediensten. Betrokkenen heeft ook vanaf maart 2012 naar tevredenheid gefunctioneerd van de leiding van het district als chef van dienst. Gelet op de bovenstaande heeft naar onze bescheiden mening de heer Yearwood voldaan aan de periode het termijn om door om doorbevorderd te kunnen worden naar de rang van onderinspecteur van politie eerste klasse. De periode is vijf jaar effectief functioneren en betrokkenen heeft vanaf 1 maart 2012 gefunctioneerd in de functie van chef van dienst. Weliswaar wordt aangegeven dat betrokkenen vijf jaar diensttijd moet hebben voltooid in de rang van onderinspecteur. Maar dit moet naar onze mening gelezen worden als gefunctioneerd hebben in de functie die met die rang wordt gewaardeerd. De langdurige periode van afwezigheid van betrokkenen wegens de medische behandeling Aruba en in Colombia in de periode van 2018 en 2019 zou derhalve geen negatieve gevolgen mogen hebben voor de doorbevordering van betrokkenen. Tevens willen wij, willen, we, willen wij in deze vermelden dat er geen sprake is geweest van een bedrijfsongeval in casu er zijn, er zijn geen mutaties, verslagen, onderzoeken of rapporten die aangegeven of aantonen dat de heer Yearwood het slachtoffer is geweest van een bedrijfsongeval. Een en ander zoals gevraagd door de heer Wever. Erop rekende u hiermede voldoende te hebben ingelicht. Esaki lo bai un kopia pa Andin Bikker, e tempo ei ta ta minister di Hustisia, Seguridat i Integrashon. Ke men, Rockolicious! Bo kasá, Vanessa. Bo ta kòrd'é? Vanessa Chongkok. Bo sa ke ta, no? Bo ta kòrd'é? Oké. Bo señora ku zogenaamd bo no kier pa ta korpschef pasobra ta konflikto di interes, pero ta traha na NCTVI ku ta kai bou bo i e ta representá bo den tur e landspakketnan pa regla kos di hustisia ke men ami no ta komprendé kon boso ta papia, kon boso ta wak. Pero anyway, tin kos ku por den shelo i na Aruba. Esaki ta un di nan. Vanessa Chong Kok a firma un dekreto, un karta ofisial kaminda ke ta bisa ku Tony Yearwood a traha bon i ku e ta pidi komo korpschef waarnemer tempu ei, pasobra tempu ei ainda bon kore fek su nombrashon nèt promé kolekshon. Anto e ta bisa pa nombr'é komo OI eerste klasse. Ainda bo no a nombr'é. Bo tin e kuater luna riba bo lèsenar. Bo tin e kuater luna ta sufri ta warda keda sin kobra e salario di OI pasobra bo no kier. Anto bo ta gaña riba Omaira Lares. Pa bo via tin bia e polisnan di rabia riba Omaira Lares. Pa bo via. Pasobra bosan ta kampion pa tira tur kos riba Omaira. No no! DRH! No, ta DRH! A ta resulta awor ku Omaira bisa Maduro, vicepresident di spa, i ku el a prueba Maduro 22 ata 12 di oktober el a mustra Maduro ku nan a entrega bo e nan konseho ku ta bisa bo firma pa promove Tony Yearwood i for di oktober awe nos ta na februari i si bo warda un tiki mas otro siman nos ta na mart si bo warda un tiki mas nos ta bai drenta mart ainda bo firm'é. Bo no a firm'é, ke men ken bo ke kulpa bo si no ta Tony si bo no tin nada kontra Tony Yearwood, pakiko bo no ta firm'é? Anto un otro kon mi ke lesa den un uitspraak un sentensia di korte fechá 22 di augustus 2022, Het gerecht in ambtenarenzaken van Aruba uitspraak op het bezwaar van Habib J. Gonzalez Cabeza kontra gobernador di Aruba i den e kaso aki obviamente Rocco Chong. E ta un polis, el a bringa su, nan no ke dun'é su promoshon, e ta malo, e ta bou tratamentu di dòkter. Anto den e uitspraak aki, esaki no ta uitspraak si, esaki ta beoordeling, oké, den e beoordeling, den e beoordeling di hues, loke hues ta skibi, na punto 4.5 ta skibi lo siguiente. Vaststaat dat de leidinggevende van klager, ondanks klagers arbeidsongeschiktheid, het functioneren van klager positief heeft beoordeeld en heeft voorgesteld om klager per 1 oktober 2020 te bevorderen naar de rang van brigadier eerste klasse. Hues ta bisa, DRH, abo ta wanta e gai pasobra ta malo, pero su hefe, leidinggevende di e polis, Ta banda bisa ke gai ki ta traha bon. Oké? Mi ta lesa un pida mas. Nog uit de LMA, nog uit de LP, ku mi no sa kiko men LP, en het daarop gebaseerde LBRP, nog uit de Landsverordening Vakantie en Vrijstelling van Dienstambtenaren vloeit voort dat de tijd waarover een ambtenaar vrijstelling van dienst heeft wegens ziekte niet meetelt voor de voor bevordering vereiste diensttijd. Nta mi ta bisa rumannan, hues. Bo sa, bo no bisa mi ta hues Paskel tampoco, so danki Dios nos tin hues Paskel. Esaki ta hues Hasset, rechter in ambtenarenzaken. Tin bia hues no ta gusta pa menshoná nan nòmber, pero hues bo ta ruman, bo tin ku wanta e ora bo tuma un desishon bo tin ku para p'e. Kòrda ki Hendrik de Winter siña nos, bo ta pará den bo sapato. Ta bo ta hues, ta bo dikta, ta mi, bo a studia shen aña bo bira hues, abo a skibié i mi ta quote bo. Ke men e hues ta bisa na final, Het bezwaar is gegrond, de bestreden beschikking zal worden vernietigd. Verweerder zal met inachtneming van deze uitspraak binnen drie maanden opnieuw een beslissing moeten nemen op het voorstel om klager met, met ingang van 1 oktober 2020 te bevorderen naar de rang van brigadier eerste klasse. E uitspraak ta zona, De rechter in dit gerecht verklaart het bezwaar gegrond, verklaart de bestreden beschikking van 4 maart 2021 als nietig. Draagt verweerder op om binnen een termijn van drie maanden na dagtekening van deze uitspraak opnieuw op het verzoek om bevordering van klager van rang van de rang van brigadier eerste klasse te beslissen met inachtneming het hetgeen in deze uitspraak is overwogen. Veroordeel verweerder, gobierno, tot betaling van de door klager voor dit geding gemaakte kosten en rechtskundige bijstand begroot op 1400 gulden. De uitspraak is gegeven door meester M. de Hasset, rechter in ambtenarenzaken, ter zitting van ma op maandag 22 augustus 2022 in aanwezigheid van de griffier. Anto boso kiko ta doló? E e ta un uitspraak na augustus 2022. Boso ki dia nos ta awe? Februari. Ainda no a regl'é. Ainda no a regl'é. Anto e ku e uitspraak aki, so normal DRH tur kaso di ziektebeleid, segun mi 90, 95%, pero otro hende ta bisa mi tur. Laga mi bisa kasi tur, pa no bisa mi a papia un korobes. Kasi tur. Kaso ku tin te make ku ziektebeleid DRH ta pèrdè. Pasobra hues ta bisa bosnan maneho ta robes. Bo ta komprendé? Silvio de Mey ta un hoofdinspecteur di polis. Un hòmber ku a dediká su bida na kuerpo polisial. Sintá den un reunion Na Centro di Husticia na Santa Cruz, laga mi ripiti pa bo scucha mi bon, sinta den un reunion na wardi polis trahando cu uniform bisti como hefe trahando sinta na mesa den wardi polis den un reunion e la un atake di curason. Atake di curason. Mainta. Ambulans, polis dilanti, sera kaminda, hib'é urgente, yega eerste hulp, dòkter ta sper'é, traha kuné, Aruba por yud'é. Dos, tres ora despues, er ambulans a sali for Colombia, bin Aruba, riba kosto di azv, pone Silvio de Mey den un er ambulans. Pa atardi e hòmber ta sin drumí, pecho habrí na Bucaramanga hañando tratamento médiko. El a keda dos, tres, mi sa kuantu luna fo'i servisio, tratamento na Colombia, tratamento na Aruba, bo mes ora bo operá kurason, bo ta yega mañan, bo ta bai, bo ta bai mañan na kareda, bo ta kuminsá traha dos ora, kuater ora, seis ora, ocho ora, kòrda bo ami ta dòkter, hende ku a studia hopi ta dòkter ta bisa bo kon bo ta kuminsá traha te ora ku bo ta oké, bo por traha ocho ora normal i bo por sigui ku bo funshon. E Silvio de Mey ei no por haña bevordering segun Rakochon pasobra e tin mas ku nobenta dia pa aña AO. Anto esei ta e diskushon, mi rumannan. Un polis ku tur djaluna ta dal AO pasobra e kurpa ta wayabá, bo no por kompar'é ku un polis ku a haña un dienstongeval, haña un atake kurason na trabou. Òf un polis manera Tony Yearwood ku tin kanser. Pordona mi ku mi ta bis'é Tony pero ki si mi no bis'é hende nan ta nan ta kapaz kier ta gribo tin. Hòmber ta sufri di kanser anto Aruba mand'é Colombia pa tratamentu unda e kier a bai en ke bai laga su famia pero dòkter na Aruba AZV ta mand'é Colombia pa haña tratamentu médiko na Colombia e ta dura un tiki un ta yega awe mañan nan nan a operá bo otro mañan bo ta bèk na Aruba despues tres dia bo ta trahando bèk komo polis ta kore trai ladron no. Bo ta bai Colombia tin un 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 trata un plan di tratamiento anto Tony pasa dor di dje. Awo Tony por haña bevordering pasobra Rocochon tin e wantá. Anto Rocochon ta bisa no ta der ha. Ora bo puntra nan no esun di Silvio ta mei ta Omaira Lares. No! Awo a yega na un nivel kaminda Omaira a fada ku tur kos ta Omaira Lares. Den tur fiesta di Sinterklaas Omaira Lares e Zwarte Piet. Awel ayera el a kima Rocochon. El a bisa nan, No, mi ta fadá. Mi ta bisa ku Ròkè ta robes. El a bisa nan, Ata prueba aki. Tal fecha den òktober, amo mand'é pa Ròkè Chong. Ata mi advis ki, el a laga sindikato mir'é. Hera lo duna un kopia. Ata nos advis ku ta bisa promové Tony Yearwood fe 2019 pa awe. Awo ku Ròkè Chong a kohe ku want'é. Kiko bo ke pa Omaira hasi? Omaira un ta minister. Mi n'ta aki pa kritik, pa pa defendé Omaira Lares. Pasobra ora nan hasi fout i dera ta hasi fout, nos ta kritik'é. Pero bo no por kritiká ora ku nan hasi bon. Bo no por kritiká un departamento ora ku tin minister Willens en Waitens ta persiguí polisnan. Anto skonde tras di Omaira Laris, skonde tras di saya di Omaira. No, abo mi sta hòmber tòg, bin afó bisa ami no ke. Uitspraak di korte pa polis Habib na augustus. 22 di augustus 2022, mi ta bisa fecha pasobra mi tin e uitspraak mi dilanti, awe nos ta februari, otro siman ta na mart, ainda e mucha hòmber paña su salario en paña su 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 posishon, su funshon. Awo ken bo ke rabia kuné? Anto DWZ a bisa nos no ta bai hoger beroep. So normal DRH ta bai hoger beroep ku tur tur polis, tur ambtenaar ku gana den ziektebeleid nan ta bai hoger beroep tòg. Abo ta paga abogado nan no, pero den e kaso aki e hues a skibi asina duidelijk. Ku nan a bisa no no ta bai DWZ me a bisa mi amigo Guito Cruz ke me no no ke me bo pera pa default tampoco en ta bai dus e ora di derha bo tin ku aplica loke hues a dicidi nan no hacié awor hacié no tin mal comprendimento mal mal comunicacion entre wetgeving of directie wetgeving ku derha semper tin un mal comunicacion pero semper e ambtenaar ta sali ta sali de dupe ta sali esun esun perhudica. Ante kon aki nos tin ku bai, nos tin ku bai regl'é rumannan. Nos tin ku regl'é pasobra di plaka di hende. E dos kasonan aki, tres kaso, De Mey, Yearwood i Habib, ta hendenan ku tin famia, nan tin yu, nan tin bida, nan tin ku paga hipotek, nan tin ku paga nan outo, nan tin ku paga supermerkado pa nan kome, nan tin nan gastonan. Anto abo na DRH, Directie Financiën, kon disidí hungando solitario ku bo no ta regla nan kono pa nan. Esei no por. Bo a bisa mi amigo Yearwood poko di, Bo ta fout, Tony. Ora bo gana bo kaso, bo mester laga bo abogado pidi un dwangsom. Paso Derham ta sintié, gobièrnu ta wòri, pone un dwangsom. Pa kada dia, pa kada luna ku bo no paga mi korekto, mi ke 5000 florin, 10,000 florin. Kobra nan, ruman. I esei tur ámtenar tin ku kuminsá hasi, pidi gobièrnu dwangsom. Ora hues bisa, No, bo sa, mi no ta pone dwangsom pa gobièrnu. Anto ora bo ta bai laga e abogado hiba e stapel di uitspraak ku tur ámtenar ta gana den korte i kon gobièrnu deliberadamente no ta kumpli ku e desishon di korte. Anto ora no tin rèspèt pa e poder hudisial, anto ora mester pone un dwangsom pa nan sintié den nan kartera. Anto e stap twee ta bo tin ku pone e minister persoonlijk aansprakelijk. Mane Yearwood, na oktober nan manda bisa minister Rocochon, regla bo koning. E tin kuater luna drumí riba dje. Kuater luna abo ta kobrando ménos salario ku bo mester kobra paso Ròkòchòn no ke firm'é. Bo tin ku pone persoonlijk aansprakelijk. Pusha un zak sivil. Pone beslag riba su salario. Bo ta wak kon lihé ta firm'é. Paso tanten nan no sintié den nan kartera nan ta wòri. Paso ta nan tòg. Bo ta komprendé? Ke men, ai, ta Tony Yearwood. Ai, ta de mei. Ai, ta ken Habib. No, lag'é, laga nan warda. Nos ta gobièrnu. Nos ta manda. Ta asina nan ta pensa den Kokolishi. Burachi di poder. Nos ta manda. Ate nos ta manda. Bo mes un kasá Vanessa Chong ta manda bisa bo promové Yearwood. Anto bo ta keda sin promové. Esaki nan a presenta den korte. Hues a mira ku e korpschef ta bisa promové e hòmber. Pero esei ta un di e situashonnan ku tin e sindikato rabiá. Nos ayera tardi e sindicato nos a puntr'é tambe riba reunion cu Minister Rocco Chong ta teniendo na diferente wardi polis ayera mainta na Shaba, ayera merdia na wardi polis di Oranjestad. Mi a comprende cu awe probablemente of ta mañan of ta djaluna cu recherchenan e ta bay papia cu e esnan polisnan cu ta rechercheurs, polis hudicial. Pa skucha di nan kiko ta nan, kon nan ta mira ku kuerpo polisial ta bayendo i pa e bisa nan tambe kiko ta su vishon, su plan, despues di un aña ke ta sinta, awor e ta bay bisa nan su plan kiko ke hasi ku kuerpo polisial nèt promé ku nan mand'é kas. Paso boso mes ta fòlg un tiki den enfoke kon e reunion di parlamento ta bayendo ultimamente ke men kili kili, pa mi Ròkòchòn a kuminsá kore kampaña pero ku ki pia? Tur polis ba persiguí, bon ta paga nan. Awo ku ki kara, awo ayera ba bai gaña, gaña Yearwood den su kara, pa un ora despues Omayra Laris bisa e bèrdat. Pero, señores sindikato di polis, konta nos, kiko bos ta pensa di e bishita di Rocco Chong na e wardanan di polis pa papia ku e polisnan relashoná ku su maneho? Na prome lugar mi ta contento cu e minister a usa su dos pianan atrobe cu un sacana y yega na unda e cas cu el a bay cu a laga cu e mes a wordo invita na dje y tambe a forma parti di e familia policial cu awoki ta bayendo den un direccion politica. Mi no ta bay papia di politica pasobra mi no ta un no ta kere den politica sino mi ta un sindicalista si mi por bisa y si mi ta contento cu e ta bini den waranan mi contesta riba esaki a bira tempo esei ta uno. Dos, bo por wak bo mes di komo kara, ròka, bo por wak bo mes awor aki kon e lugánan ta. Dus, awor ku Wadi Playa ta bay wòrdu mudá, ainda falta mas pa wòrdu hasí. E plaka èkstra ei ku bo a pone aloká pa nos, mi ta kere no ta na su lugá pa kumsa drecha lugánan ta unu i tambe e koleganan òf e klas mester wòrdu habrí, habri esaki asap òf mester wòrdu habrí eigentlik ayera kaba bo bisa. Pero di mi parti, di parti sindicato, nos ta ok cune, cu e ta cana rond. Wak, si ta haci algo ta un otro pregunta, pero nos ta keda den espera. Dialogo semper ta bon, pero nos ta ke wak accion tambe. Accion ta haci e trabou necesario pa e polisnan pa sigui traha. Tin caba un fecha cu boso lo bolbe reuni cu minister na Conseho di Minister pa asina aki keda tene e liña di contacto cercano? Si ta bon, mañan ocho di mainta lo tin un reunion, pero mi no sa si esaki ta bay door si of no, pero sigur sigur si nos ta bay, nos lo atende e puntonan aki trobe, herhaal loke a falta ki lo bisa, bolbe herhaal nan trobe. Cuestion di paña, cuestion di uniform, e bulletproof vest, number, e por bisa mi ki ta bin di prome stack, di dos stack, di tres stack, pero e no ta ey. E mester ta ta ey aña pasa, dos aña pasa, of e prome bia cu bo a sinta como parlamentario y awo como minister. Bo a papia como, como parlamentario, bo a papia delante parlamento, bo fecha ya caba 24 ora mes tin cu segun mi tine graba, ta unda bo mes ta exigi material pa polis. Nos ta cuatro aña despues ke ta bay. E ta meskó ku un proyekto Morkoy, dus langzaam, pero mi ta kere ta beta zeker. Ban wak. Esaki pues ta señor Maduro, Rolando Maduro, e ta e e ta vicepresidente di sindicato di polis pa y boso scucha di su meun boca kico nan ta pensa y con nan ta mira. Nan ta contento di un banda cu Rocco Chong a haña e adres bek di Wilhelminastraat pa e por a bin bishita e War di polis unda ke ta ta traha e mes. Enton el a lubida, el a lubida tur esnan ku e ta ta traha kuné, su koleganan. El a lubida esnan ku a vota p'e, pasobra sinta pa nan voto, e ta sinta einan p'e hunga wan tres porta. Ke men e no tabata, el a lubida tur su votadornan, anto awor el a kuminsá bishita nan bèk. Nan ta kontento di e banda ei. Di otro banda ban mira pa pone akshon. A primintí hopi kos, awor. Ban cumpli! Manera mi a bisa ayera na Kòrsou, tempu mi ta mucha e propaganda di bièchi, Landsloterij ta bisa gana un ta nada, kobra te kos. Ke men ban mira wo a primintí ku ta bin bullet proof, a primintí ku ta bai oumentá e kastigu di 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 portashon di arma òf uso di arma di kandela, a primintí ku ta bai wèrk bei tur landsbesluit, tur promoshon di polis. Mi ta kontento di mira ku nan a bisa nan a regla pa 150 òf 250 trahadó di kia. Of en todo caso hopi, segun mi tur, poco tempo y brandweer ta contento cu nan regla di brandweer, ke men, y nos ta contento pa tur, mi ta para kinan pa bisa cu ta polis so mester, mester regla di tur hende cu ta pendiente, pero ban mira si awo cuerpo policial Aruba ta yega na turno pa por regla pa nan tambe, mesco cu nos ta contento cu trahador di kia nan cona ta na ordo, bomberonan a regla nan cona, nan restpositie etc. Pa pa nan promocionnan, nan bevordering, nan tur cos ta na ordo, contento. Bo a traha p'e, bo a studia p'e, bo meresé, bo ta hañ'é. Ta konta pa tur hende ku ta traha. Awor ta tambe ta ta toka pa e polisnan ku ta esun ku tin ku deal ku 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 hopi risiko, hopi problema sosial. Kòrda ora bo bira polis no, ta manera un militar bo ta, ta manera un trahador sosial bo ta, tin biaha ta manera un pastor bo ta. Tur kos bo ta, pasobra pa tur kos hende yama polis. Bo ta comprende? Ora cu famia di fiesta cu tin aros con pollo, no ta yama polis. Niun ta yama bisa, Ey meneer, m'a resta un baki aros con pollo aki pa mi mente afo, bo por manda un patruya laga Yontje, Yontje di Kok pasa di Dakota, bin busk'é pa hiba, hiba wari polis compartié cu Michelle? No, bo no ta yama polis. E ora no. Pero si e primo cu e oma cu e sobrino dici, hala otro na mokete, manda un bon fiesta Rubiano, semper ta caba na pelea, e ora si bo ta yama polis. Anto di polis tin ku bin hala hende, saka klòp, bai ku hende, bui hende, famia ta uni bèk, tur ta bai rabia ora ku polis, pasobra paki bo bai kuné, paki bo yama mi anto? Bo yama mi ora aros kon pollo, bo yama mi ora di pelea, ken polis semper ta yega ora ku tin problema, ora ku tin morto, ora ku tin mester tin un pastor, pa tur kos polis tin ta tei, pero den e rango di reglanan promoshon lamentablemente nan ta kai patras. Anto e minister di husticia ta ex polis. Ke men abo lo verwacht ku un polis lo pensa ku un mente policial. Loga esaki bin na robes. El a bin manera ku rabia. Anto pa su mes un hendenan. Atrobe su mesun hendenan. Pero asina mundo ta hermano, unda nos a cree ke men nos tin ku biba ku loke tin y y y si Rocochon ta asina. Ami vota p'e, ke men ami no tin problema ke ta asina, pero abo ku a dun'é bo sosten, abo lo tin ku yam'é, afor bo top'é, afor e bin seka bo bisa bo, ey mi ta konta ku bo e siguiente elekshon, anto e ora bo tin ku kòrd'é kiko tur el a hasi òf keda sin hasi ora ku bo ta tin mas mester di dje. Ta bo tin ku papia, ta bo ta bo sostené. Abo tin ku papia kuné. Nos a bai rato asina pa e parti komersial. Aki rato nos tin mas notisia pa abo pasobra awe ta djabièrnè tin un or mas sinku minüt. Awe riba e fin di siman aki despues di karnaval. Kòrda bon, nos tin nos ta tin kuaresma pa lei awe ta dia bo tin ku dal bo piská. Ta seafood bo tin ku kome no. Piská, dal bo piská. Mi ta kere bo pasa Kampion Self Service buska bo piská. Si no bai na bo restaurant favorito. Bo bai Red Fish, bo por bai seka mi amiga Monica na Grand Fish, tambe tin bon piská, piská fresco ku señor Pimienta, Ramon Pimienta a trese. Dal bo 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 na na Kowloon tambe tin un special di seafood nan, nan ta hasi bo dilanti, psh, mi ta dos sero shete, mi ta sigur e number pero ta bo dilanti. Awe ta dia ta cuaresma, ta dia dal piská. Anto nos tin ku rèk e te na aprel no, kòrda bon e ta un long haul, kuarenta dia mester bai suave, anto nos ta den e proseso ei. Un rato, aki rato nos ta bèk pa konta bo hopi mas. Aruba, ora bo ta buska zeta, azeta, pa bo auto, pa bo motor di boto, bo tin ku hasi uso di e azeta di Candle Oil. E bòter kòrá tapa preto. Us'é, paso esei ta e mihó azeta den tur supermerkado bo ta hañ'é. Bek wi lottery ora bo ta papia di katochi di dos, tres, kuater sifra, bo tin ku kumpra kaminda bo ta mira e logo di Bekwil. Drenta ei den kumpra bo numbernan paso bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Bekwil Lottery ku ta bende diferente wega. Tambe Ecotec bo mester pa bo kas i pa bo negoshi barí di sushi i ku un bon servisio, e ora ei Ecotec Ta duna bo e servisio aki. Probechá i bira tambe kliente di Ecotec. Taco Bell ta habrí na Santa Cruz ku drive-thru patras di korte na Kinikini Building ku nan dining room. Ariba Sasaki. Ku nan sa ku nan drive thru i nan dining room. Yega, bin saboria bo quesadilla, bo chalupa, bo hard taco i bo soft taco. Tur ta warda bo. I kòrda tambe riba Autocar, autonan di koriente, autonan eléktriko. Nos tin banko presente pa sera bo deal pa bo. Bo por tambe kore un auto ku no ta usa gasolin mas, ku no mester service, kambia zet di auto, motor di auto, etc. Tur esei ta tras di lomba na momento ku bo tambe kis pa un auto di koriente, un auto eléktriko. Di Autocar. Sangura ta un problema? Awel, esei no ta problema pasobra Primito Pest Control tin weed killer ku ta mata yerba i a eliminá tur sangura ku ta rondoná bo propiedat. Tambe otro insektonan ku ta molester tambe pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit anto ta alehá e pega pega for di bo área. Bai na nan kiosko pariba di Subway ku Nagico na Dakota i. Yama nan si bo ke 588 4000. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Tende, e mi kier a bisa bo tambe ku Cmart ta habrí. Kòrda bon, Cmart ta un supermerkado, ya, ku awor aki ta dunando servisio na e pueblo. Esun sentral di Aruba, den kurason di Aruba, riba Wativos Boulevard, na Cumaná. Einan nan ta situá. Lugá pa traha pan, bakery. Kòrta beleg fresko pa bo. Karniseria, esei ta parti abou ku tur e komestiblesnan. Tur kos nos tin pa bo. Ariba, fo'i mainta, saboriá bo desayuno, un lugá pa bende desayuno. Nan tin un lugá pa bende paña. Nan tin un lugá pa bende kosnan eléktriko. Ke men ariba i abou, bon kargá pa duna Aruba e servisio ku nan meresé. Esei ta na Simart ku a habri su porta na Cumaná ku Treshen Parking Lot. Ya. Wine and Dine. Ta kaminda ku abo mester bai pa probechá di e kumindanan sabroso. E restaurantnan di wine and dine ta masha popular mes. Bo por kuminsá na Surfside Beach Bar, bien abou, aki mes na Café de Plaza. Bo ta bai tambe na Ke Pasa? Òf si bo ta bai den e área turístiko, Fishes and More, Salt and Pepper, Mumba, Hadicurari, yega serka nos, ya, bin saboreá nos kuminda di e restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution, e dentista ku tin e klínika mas moderno di Aruba ku un tremendo servisio. Esei ta Ernesto Bermudez, ke men hasi uso di e klínika dental di Dental Solutions kaminda bo por pone korona, implante, yena djente, hasi djente blanko, tur esei nos ta hasi pa bo na Dental Solution. Airco bo ke kumpra? No ta problema. Nos tin bo airco pa bo. Esei ta Airtec ku tin e airconan Daizuki. Bo por yama nos na 583 9944. Nos ta bin deliver. Nos no ta kobra pa deliver. Ora ku nos yega ku e airco, e ora bo ta swipe òf bo ta paga cash. Ora bo kaba bini cement, servisio di cement, ya, ku e trucknan ku ta bin ku e barí grandi bin pone ku ready mix kla kla pa bo, bo ta papia di Apex. Apex awor ta un cement fresco fresco empaketá na Aruba. Pa duna servisio na e pueblo di Aruba pa trabounan di konstrukshon, ya. Tambe nan tin pavers, bloki di diferente tamaño i santo pa basha òf pa pleister. Tur esei ta servisio ku Apex tin pa e pueblo di Aruba. Tambe nos kere akorda bo ariba Island Finance ku ta yuda bo ku un suma di plaka pa asina bo hasi bo soño bira realidat durante kualke temporada di aña, ya. Buska un loan aya na. Island Finance, pasa serka nos. I post si abo ta buskando kosnan online pasobra na Aruba bo no por haya, bo por shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo ta shop online via bo telefon mes. I unda ku bo ta, nan ta bin entrega e konan pa bo. Esei ta ku e-post, ya. Bo por whatsapp nan pa mas informashon na 592 60 80. Shona, ban topa na Gloria no. Ban Gloria un rato, ban topa pasobra na Gloria ta pata pata di actividad cu bo por haci. Grandi y chikito. Ke men den famia nos ta bay probecha di loke tin aya na Gloria. No lubida, pasa un rato, saborea bo cuminda, ya, na Olive Garden, saborea bo cuminda na PF Chang, saborea Bo kuminda na Sizzle, Let Us Eat, Pizza Pizza, e ice cream, bo ta haya tambe e Starbucks, bo ta haya lugar pa e muchanan hunga, Stay and Play, bo ta haya tambe The Movies, ke men bo ta wak bo cine trankil, ke men un lugar pa famia. Esei ta bou di un solo dak, tur kos t'ei i ta aya na Gloria, p'esei ban topa na Gloria, ya. Un sei sinku ta e number di forenses, si bo ta envolví den un aksidente, e ora mi ta konsehá bo pa yama un sei sinku pa nan dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart Systems Security ta e kompania ku tin mas patruya riba kaya ku na momento ku bo alarma ku nos a instalá òf bo sistema di kámara aktivá, manda un señal pa nos, nos ta yega mesora ku nos patruyanan. Esei ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi? Awel no ta problema, pasobra A to Z ta e dòkternan di decha dak. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tuma kontakto ku nos pa nos yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Nos tin ekiponan pisá pa move bo container di un punto pa otro. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Hasi bon uso di nos servisio. Exactamente un or mas diestres minuut akinan den studio di Enfoke treciendo pa bo nos ultimo informenan manera mi a bisa bo awor nos a papia un rato riba e casonan den DRH con nan pega e gañamento di minister riba Omayra Lares Omayra a come clean pa splica cu no ta mi no ta mi wak na cocolishi. Awor mi ta mira ku dos ora pasá Tony Yearwood a publiká riba su página di Facebook. Tony Yearwood tambe tin Facebook, bo ta komprendé? El a el a kompartí e notisia di bintikuater ora ku ta bisa, Ahustashon pronto den hopi landsbesluit ménos di Yearwood ku ta den man di minister Chong. Asina e titular di bintikuater ora dòt kòm ta bisa. Awe mainta Tony Yearwood a kompartí. Na papiamento nos ta bisa el a kompartí e notisia riba su página di Facebook. Na ingles nan ta bisa el a share. I si bo wak mi amigo, komo mi amigo Cruz ei, e komediante, e ta bisa sherko, pone sher. Na Kòrsou nan ta pone S-H-E pero ku e aksènt patras. Sherko. Awèl Tony a sherko riba su Facebook, anto el a skibi esaki. Tin hende ta primintí hende ku tur kos ta wòrdu reglá manera mester ta, pero awor ta resultá ku no ta bèrdat. Jammer, Dios ta grandi i nunka a pèrdè un pelea. Asina Tony Yearwood ta pone riba su página. Ta mira abou, ta mira poko nòmber konosí, Eric Lake, Keep the keep the faith strong my boy, God is in control. Eric Lake ta un pensioná, un polis pensioná, hopi aña inspector hefe na JZP, Jeugd en Zedenpolitie. El a baha ku pensioen. Terwijl Lilian Kenwood ta bisa, wow, i di i di ayera of ta anteayera el a bai sinta ku su kara di palo na wari polis. Lilian Kenwood. I mi ta mira Gina Maduro, ta un personahe konosí, ta president di sindikato di esnan trahando den kuido, na hospital, Saba, Respaldo, etcetera. Gina Maduro ta di ABV, e ta bisa, Pasenshi Tony Yearwood, bo tin derecho riba bo promotie met terugwerkende kracht 25 porcent rentevertraging. Awo. Mi sa si bo ta sa di esaki Tony, pero Gina bo mes sa, esaki ta un sindicalista di hopi aña y Gina ta bisa separa cu bo tin derecho riba dje, e ta conseha bo tambe cu den e terugwerkende kracht pa bo pidi pa bo haña 25% riba dje di rentevertraging. Ta un kono, ta un ko pa yuda Tony. Ke men esaki ta conseho di Gina Maduro riba e post, riba e publicacion, pa nos wantena papiamento di Tony Yearwood dos ora pasá. Papiando di Facebook, mi ke kompartí un otro kos ku bo pasobra bo mester tin bia hende, tin hopi hende no tin Facebook, pero ruman si bo no tin buska un, pasobra riba Facebook bo ta mira hopi ko, hopi ko ta sali i pa nos por ehèmpel di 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 prensa di media hopi notisia òf sigur guia si bo ke mete tip bo ta haña riba ret sosial. Awor Ayer aparentemente tin un pagina cu yama Nos Derecho Pais. Nos Derecho Pais. Mi wak e nomber, mi tambe por bisa bo di di from coming out caba cu esaki ta un fake account. Un account poni cu tin un hende scondi su tras. Awel Nos Derecho Pais a skibi. Si un ámtenar kometé un fout atministrativo di shen florin, Evelyn ta laga investig'é. Pero pa e negligensia di mas di 100.000 florin di Xiomara, Evelyn ta eksigí pa eksonerá. Mep su palo di midi integridat ta mas krom ku kabaron di lodo. Esei tin skibí. Bo tambe lesa e ku mi, tòg? Awèl, esei tin skibí. Nos derecho pais. Awor, ayer anochi, Minister Xiomara Maduro, obviamente na kas nadi hasi, niun hende pa sinta banda di dje den riba sofa den sala pa gañ'é kiko ta, pa bis'é un kos den su orea, pa pasa man den su kabei, niun hende, su so sintá den sala, el a disi, i ku su refresko kòrá, pasobra ta amante mashá di refresko kòrá, anto el a disidí di bai kohe su telefon, anto skibi riba Facebook lo siguiente. El a kompartí e e publikashon di Nos Derecho Pais, manera nan ta bisa, el a share ko, anto el a skibi riba dje. E hende tras di e fake account aki a kere ku e ta invisibel i ku asina e por lastra i tilda bai sin problema. Ma pa su mala suerte su storia ta notá den rapòrt di Centrale Accountantsdienst Aruba, CAD, kaba. Señor Paris, no pèrdè bo tempu. Men fik. Ke men k'esaki e lo ta e lo e lo ke men Eddy Paris. Mi no ta imaginá mi ku e ke men e ruman di Eddy Paris ku ta traha na Directie Financiën mitá dia, anto mitá dia E ta coordinador di minister Ursula Arends. Mi ta imagina mi cu ta e Paris ey e ke men, cu ta traha den Cocolishi. Mi ta imagina cu e ke men Eddy Paris, cu tabata waarnemen gevolgmachtigd minister. Un funcion cu mep a crea pasobra den ley e no ta existi. Nan a crea un minister plenipotenciario interino, Eddy Paris, cu tabata tambe representante di Aruba na Union Europeo. I ku a bai riba lista di mep den ultimo elekshon, pero nan no a duna e trabou mas. Pasobra e tambe ta hinká den e bada-bada na Aruba Huizennan i den un otro kaso na Aruba na un banko. Anto loke ku ta pasando ta ku Xiomara ta tilda ku ta Eddy Paris di mep ta tras di e fake account ku ta lastra mep. Awo. Mi no sa ki pa mi bisa bosnan, pero mi tin sufisiente aña di eksperensia den e trabou ku ami ta hasi i ku parti di mi trabou ta ku mi ta gusta politik masha, mi ta sigui politik fe mucha, ku mi tin sufisiente aña i eksperensia pa mi bisa bo ku esaki Ta e paniek futbol ku mi ta bisa tur dia den notisia. Ora ku mep ku mep kuminsá bringa ku otro, esaki ta the beginning of the end. Ma mir'é den otro partido tambe. Ma i mir'é den otro partido tambe. Ora ku sla ta kuminsá kai di paden, bo ta kibra di paden. Pasobra di pafó semper bo tin kurá pa kuida bo. Pasobra bo ta expect opositornan bringa ku bo, anto bo ta bo ta kla pa nan. Pero bo nunka ta prepará pa ora sla kai di paden. Ora un partido ta kibra di paden, pasobra e ora pafó un por yuda. Pasobra ta no me, no me, nos ku nos ta kuminsá bringa otro di paden pa kos. Pasobra aba haña, ami haña, aba haña mas ku mi, aba haña ménos. Bo no bisa mi ku bo ta haña tantu. Anto nos ta kuminsá bringa. Anto segun minister, kòrda bon, un minister di finansa. Bo sa kere ta wega mi ta mi ta hasi ora mi bisa bo ku e señor aki no sa nada di finansa pero Evelyn Wever Croes no ta lag'é maneh'é tampoko. Entre Evelyn ku Nilo nan ta deal ku CFT, nan ta deal ku Van Huffelen, nan ta deal ku Landspakket ku e ambtenarnan, nan ta papia ku VNO, nan ta papia ku tur hende. Nan ta purba protehá. Minister Maduro bis'é bo sa bai bai seka Harry Cruz anto hasi festival di dande. Bai yama Darren kana dilanti den parada di carnaval jump laga laga un di e hendenan aki di Cocolishi traha un share pa bo reina di Cocolishi of reina di gobierno di Aruba of reina di ken ku ta. Pero basta bo atende ku carnaval laga finansa kos serio pa hende ku sa. Pasobra bo por splika mi un minister di finansa ku tin tanto problema. Ku tin CFT na Aruba ku ta bati na nos porta tur dia bisa nos tene aki e BTW ku boso keda sin pasa na januari. Pas'é alsnog! E BBO aan het grens ku boso benta na juni, no, pas'é awo na mart. Bo tin bien preshon. Bo ta kere anochi bo tin tempu bai sinta riba Facebook bai kontestá un fake account? E koki ta robes. E koki no ta digno na un minister, un hende ku ta íntegro, ku ta tene su mes bezig e koki. Sorry. Bo mester ta bezig ku shen ko. Bo mester ta bezig ku e ambtenarnan ku ta bezig ta app bisando ku nan a kobra meun malo e luna aki i ku boso no a korigí loke boso nan a kita di mas. Esei bo mester handle kuné. Bo mester a bin afó bisa e ambtenarnan ayer anochi, Mi ta pidi despensa, boso nan ta haña boso loon, boso loon slip, boso prueba di pago, boso salaris slip, anto mi ta pidi despensa pasobra mi departamentonan dor ku mi no tin tempu pa nan, pasobra mi ta riba Facebook henter ora, ta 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 the beauty salon, Facebook i kome i bebe refresco kòrá, pasobra nos ta mira. Anto p'esei nos mi no por a kontrolá mi departamentonan pa paga boso na manera mester ta, anto nan a kometé un eror, anto mi ta pidi despensa di nan nòmber. Esei bo a skibi. Pero pa bo bai bisa awor ku ta Eddy Paris, ku ta bo eks kolega di partido, bo eks kolega di waarnemer gevolgmachtigde minister na Den Haag, ku ta Eddy ta skibi ku abo a hasi un fout, ke mi abo ku Eddy ta un kes kes. Esei mi ta sinti. Pa Eddy bai pone riba Facebook Ku si ta Eddy anto ami sa ta abo ta bisa. Si un ámtenar kometé un fout atministrativo di shen florin, Evelyn ta laga investig'é, pero pa e negligensia di mas di 100.000 florin di Xiomara, Evelyn ta eksigí pa eksonerá. Mep su palo di midi integridat ta mas krom ku kabaron di lodo. Segun Xiomara, ta su kolega Eddy Paris a pone koe riba Facebook riba un fake account. Un tama bisa ta Xiomara. Awo, si ta bèrdat, laga mi wak ku mi wowo di recherche wannabe kinan. Eddie Paris ta papia di kabaron i lodo. Tin un dicho ta bisa si kabaron bisa bo ku e lodo ta hole stinki, bo tin ku ker'é. Eddie ta bin di mep, di e inner circle di mep. Anto e ta usa un dicho di kabaron i lodo. O minister dushi dushi. Por ta bo inteligencia no ta yega dje leu ei of bo no tin suficiente caya pa comprende loke Eddie ta bisando bo. Si ta Eddie enton cu bo ke men. Cu si ta Eddie di mep ta bisa bo y ta haci un comparacion anto ta usa e palabra midi integri bo palo di midi integridad ta mes ta mas krom cu cabaron di lodo anto Eddie ta mandando bo un indirect cu bo mes no catch. Bisa e ta bisando bo ku ami ta bin di lodo ei pasobra mi ta ta ku boso den mep. I si kabaron bisa bo e lodo ta wòrdu stingi bo tin ku ker'é. Loke e ta bisando bo dushi dushi ta ku ami si tin koi papia, ku ami por papia riba e palo krom di integridat di mep. Sigui buska mi pa mi papia. Asina ami ta komprondé. Por ta mi ta robes. Pero asina ami ta komprondé, pasobra e palabranan ku esun ku a skibié, ami no sa ken, esun ku a skibié ku segun Minister di Finansa i Minister di Dande ku Karnaval, segun e, ta Eddy Paris a skibié, awel e ta mandando bo un mensahe kla i raspá. O si abo no ta komprondé ta otro kos, pero nos si ta komprondé. Nos si ta komprondé e mensahe. I ban mira te unda e mensahe aki lo bai. Pero esaki ta e situashon ku tin awor. Entre e partidonan y y esaki ta nan cu nan no. Cora bon, na cu nan. Ta ami ta cora masha cu ta tin dia nan nombra Eddy Paris. Si mi no ta kiboca, si mi mente no ta faya mi, mep a lansa Eddy Paris den un evento riba Adriaan Laclé Boulevard. Si mi mente no ta faya mi. Einan ta tin un ko grandi pa anunsiá Eddy Paris ta bira a subi lista, Evelyn Wever a present'é, ta kòrda di manera dia djawe ku mi amigo de Cuba, presidente di sindikato sta di airport, tambe ta ta presente ora nan a lansa Eddy Paris bistí ku su flanèl gel ku kòrá di mep. O klaro, e mag ta ken ke ta, pero ta sindikalista tambe. Anto e ta tei dia nan nombra Eddy Paris. Nan nan a postula Eddy Paris riba lista un evento den Adriaan Laclé Boulevard. Den playa, pasobra Eddy Paris ta bin pa playa. Masha grandi! Awor di repente, awor nan ta acusa cu ta Eddy Paris tin un fake account pa lastra mep. Ke meta dje estadio bosnan a bai fe otro di binti 21, ta dos aña pasa, ni dos aña. Ta tin elekshon na yüni tòg, 2021, Eddy Paris riba lista. Dikon diripiente Eddy Paris por a bira asina rabiá òf bosnan a bai asina na malu ku otro ku Eddy Paris lo bai skibi algu kontra mep, kontra Shomar? Mi no ta komprendé. Mi no ta buska pa komprendé tampoko, pero mi ta hañ'é mané, mané nan lo bisa. un tiki vergezocht. Paso un guy ku ta riba lista i ku ta asina mep ku Evelyn Wever a present'é den gran forma riba na riba Adriaan Laclé Boulevard komo e e e representante di mep pa playa. Anto awor diripiente e ta asina rabia ku e ta bai mi no sa. Mi wak kinan pa mi papia ku e loko, mi ta mirando kinan uitslag Statenverkiezing 25 di juni 2021. Anto laga mi buska kinan a teki Edmond Paris a bai riba riba lista di mep den elekshon dos aña pasá na juni 2021. Edmond ku ta Eddy, e ta Edmond L. Paris. E ta posishon number 22 riba lista, anto el a haña 28 voto. De facto, Edmond Eddy Paris tin e rèkòrt den elekshon 2021 komo e polítiko ku a haña ménos voto riba lista di mep. Pasobra mi ta wak 28 voto, anto e siguiente ku ta mas abou riba lista di mep, Si mi si mi wowo no ta faya mi, ta 44 voto y esey ta Gerrit Croes, Dòkter Gerrit Croes. 44 voto. Dòkter, miho bo sigui atende ku bo pashèntnan y laga politica pasobra bo gusta politica pero politica no gusta bo. 44 voto bo por dal bay numa ruman. Bo nochi drumi dushi. Pero Eddy Paris abo ku bo 28 votonan ni ku tur bo tipo ku ku tur bo look, e look un yuda bo ruman, nan vota pa bo. Y awo e minister cu obviamente no gusta bo, pasobra el a bisa anteayer den parlamento cu su colega Geoffrey Wever ta handsome. Ke men e ta bisa cu ta Geoffrey tin tipo, abo no ruman, bo tempo a pasa, bo cabei a bira blanco kisas, en gusta bo mas. Awo ta Geoffrey Wever ta e e e e apel den su wowo. Anteori I ku bo 28 voto bo no ta yuda. Geoffrey tin mas ku mil voto. Ke men mi ta wak un potret kinan di Eddy Paris sintá ku Evelyn Wever Croes komo waarnemend chefmin. No sa komo ke tin masha e ta masha pegá ku Minpres e tempu ayá. Pero Minpres ki ta kampion pa laga hende kai. Eddy Paris abo ta un muchi playa ta hopi bai den politik. Eddy Briesen ku a sirbi mep pa mas di 30 aña di aña 83 te aña 2013 riba lista vast. E men a sakrifiká, pone drumi riba mes di sakrifisio pa nan pa nan sakrifik'é. Kiko ta bo? Ke men awor bo ta wak, Eddy? Paris. Abo sintá ku Evelyn na grandi komo kind aan huis? Ayera e di dos persona fuerte di mep ku ta Xiomara Maduro ta skibi riba Facebook ku ta abo ta skibi kos malu kontra e i ku kòrda bon ku sea dei tin bo kaso. Ke men awor no sa tambe ku tin un onderzoek kontra Eddy Paris, pasobra nunka nan bisa. Ke men eigenlijk e fake account a yuda pa minister di finansa rabia i atmití awor pa publikamente ku mep ta investigando en solamente Becerril, pero Eddy Paris tambe i ku ta CAD ta investig'é. Ate aki, ate Eddy Paris aki. Sa ke ta Eddy Paris ku tabata e niño bonito di mep. Awor nan tine tambe riba mesa di sakrifisio, ke men mep ta bezig sakrifiká su meun hendenan, i esaki ta komienso di e final. Ora bo kuminsá persiguí bo mesun hendenan, ta pasobra bo ta den last lap. Ya bo ta manera Youth Extreme kaba despues parada di karnaval ta bin último, asina bo ta. Pasobra un ta normal, un ta normal ku bo ta bai persiguí bo meun hendenan, pasobra manera Eddy Parisi tento òf ta whoever ku tin e fake account ta manda bisa bo. Ku si kabaron bisa bo ke lodo ta holi stinki bo ta kere ke men e ta bisando bo mi ta bai papia paso ami sa ku e palo di integridat di mep ta krom i ken miho kuné ken miho kuné ka sali dje den ke men esei ta e situashon pa e parti aki laga nos laki pa nan pa nos no bula den nan pelea paso nan lami skucha ami ki papia paso e gai ki ta un gai un gai sabino Eddy ki bo ta bisando mi? Ya, lamentablemente mi a mira con particularmente e ultimo ocho añanan, di 2009 pa awor aki, con nos debe nacional a crece sin precedencia. El a mas cu redobla y mi clientenan e tempo ey, clientenan, dus negoshinan chikito, grandi tambe, mi a mira con hopi a cera. A simplemente go out of business pasobra di un economia stanca. Centrale Bank entre otro a caba di saca su rapport. Esaki ta Eddie Paris. Tabata un bankero, un banco conoci. Ta traha como bankero. Nan a kite y nan a cuminsa un caso contra dje. Caso civil, keda perde, y a bin un caso penal contra Eddie Paris. Awor ta bisa cu cos a bay malo di 2009 pa 2017, awel, pasa awe nan bro, bin y ban, awel awor Eddie mi sa con con lo bo bisa awor, awor ta pior, awor tin mas negoshi a cera, tin mas problema, ke men esaki ta e guy di finansa di mep, Eddie Paris. Awor ki Eddie nan ta rabia cu bo, manera bo para, ke men Lo bo tin ku splika nan kon ta bo tin e account ei. Pasobra segun nan, nan a bai check ku bo nòmber ta sali riba e account i ku bo kuenta ta na CAD. Nos ta bai un rato na e parti komersial oyente, aki rato nos ta bin bèk pasobra nos tin mas ku e konta bo. Awe ta djabièrnè i manera nos a bisa bo den siman, siman pasá, djaranson kuaresma kuminsá, pero ofisialmente karnaval ta kaba awe. Paso awe tin hopi premio y bo ke bai ke premio aki. No bai leu, nos ta ei aki rato. Bo no lubida riba Wintun no. Wintun Home Center ta habri si abo ke traha un kushina kompleto na bo kas. Wintun ta keda bani Top Car, Rudolf Arendstraat. Tende, nan ta quartz stone, marmer, granit, Bar nan por traha pa ful un bar di granit, marmer of of quartz stone. Tambe bo kashinan nechi, nos ta prepara un bon kushina pa bo kompleto nechi. Tambe nos tin e wasbaknan, nos tin un parti ariba yena ku muebles pa e pueblo, ya, muebles pa pa bo pone den kamber, den sala, komedó, etcetera. Esei ta na Wintun i parti abou bo ta haya masha hopi kos ku bo por usa. Pa arma ful bo kushina ku weya, ku fòrki, ku tayó, ku kònchi sòpi, delas un ko glasnan pa bo restaurant, tur material pa bo restaurant, kuchú pa tur tipo di korte. Nos tene pa bo aya na Wintun. Wintun ta warda bo. E ta keda ban di Top Car. Yega serka nos i nos ta kla pa atendé pueblo di Aruba tur dia ku eksepshon di djadumingo. Les Capuchinas! Bo ke bebe un bon kofi? Shownan, pasa Les Capuchinas for di mainta nos ta warda bo. Nos tin nos mes un bakery. Nos mes un hendenan ta barista pa traha un bon kofi pa bo. Nos ta pet friendly. Nos tin full service, self service. Bo muchanan ku ta bai skol por haya 10% di deskuento i sinta trankil hasi nan lèsnan den un trankilidat total aya na Les Capuchinas. Bin saka nos na Los Capuchinas. Gosa di e servisio ku nos tin, di nos di nos bolonan sabroso, di nos mesun bakery. Tur esei nos tin pa bo na Les Capuchinas i djaweps pa djasabra nos tin tambe di shete or di anochi pa diesdos or di mardugá e handcrafted cocktail, kofi i tapas ke men Tambe ta un bon momento pa bo pasa di shete pa diesdos di anochi, di djaweps pa djasabra. Ya, nos ta warda riba bo na Les Capuchinas. Pulse Juice, juice natural, ya. Esei ta e juicenan Pulse Juice. Yama nos pa mas informacion, 592 5257. Nos tin ginger juice, lemon tea iced tea, awi lamunchi y tambe ginger lime. Esei ta juicenan Pulse. No lubida. Tambe mi kier a bisa bo ku Setondes di Office Systems tin e stulnan ergonómiko pa asina kuida bo lomba. Ya, no lubidá, pa kuida bo lomba. E mihó stul di ofisina bo ta haye di tur kolor aya na Office Systems na Frankrijkstraat dies ku tin un bon servisio i hopi amabilidat. Tambe nos tin tur loke bo mester Pa bo oficina, pa bo, bo mesa, pa bo administratie, marker, envelops, delaste un koko bo mester, bo ta haye aya pen na cantidad, bo ta haye na Office Systems na Frankrijkstraat. Bo ke service bo auto, bay Carquest. Nan tin bo oil filter pa bo, fuel filter, air filter, azeta, tapijt pa auto, wiper, bombillo pa auto y si bo tin Un auto of un vehiculo cu no ta core pasobra bo no por haya pieza na Aruba, Carquest ta order e pieza pa bo. Ya, nan ta order e pieza pa bo y ora ke yega, bo coy core ta subi caminda bek. Antraco Plaza, ya, ta yena cu negoshi ariba LG Smith Boulevard. Anto tur tipo di negoshi. Paña, un lugar di bende paña pa hende muhe. EQ3 cu ta bende muebles. Purely Green ku ta bende kuminda saludabel. Fumato Lounge ku ta un cigar lounge, ya, pa bo dal bo sigar, dal bo drink, habrí di tres or pa diesunor i den wikènt te ku diesdos or. Asina tin mas kos ku nan tin pa bo aya na Antraco Plaza. Bo ke saka kopia? Nos tin un lugá pa bo saka kopia. Bo ke sabona pizza? Nan tin Domino's Pizza. Ke benta hopi kos tin aya na Antraco Plaza. Bishita nos i nos ta kla pa duna bo e servisio ku bo meresé na Antraco Plaza riba L.G. Smith Boulevard. Bo ke bai biaha, bo mester un ticket, ya, ante ora ei Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket pa bo bai unda ku bo kier i duna bo tur informashon ku bo mester na e destinashon ku abo ta bai. I Inter Island Express ta di Fast, nan tin un avion di nan mes. Nos no ta depende di hende, nos mes ta sali ku nos avion pa parti i entregá dokumento i karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ke men no lubidá. Blossoms tin bo dinner pa bo, bo por bin ku famia bin saboriá i teppeyaki. Bo mesa bo meta kushiná huntu ku e kòki i tur hende ta kome sabroso. Esei ta Blossoms di sinkor pa diesor nos ta habrí. Ya, aya na Palm Beach, 586 3388 ta e number di telefon. Eco Gas tin bo boter di gas pa bo. Sí, bo boter di gas cu ta warda ariba bo. Pasa drive-thru, paga y pasa patras, nos mes ta saca e boter bashi, pone un boter yen pa bo di Eco Gas. Y si bo ta haci gas pa uso comercial, restaurant, hotel, etc. Awel Eco Gas ta instala un boter, un tanki. Segun e nesesidat nos ta yena tambe. 592 7292. I atrobe Kampion Self Service ta warda bo ku bo piská fresku na mochi i na filet. A Si bo yo pika temperá pika den un bòter nèchi sabroso. Mainta pan dushi kayente ku drigidèk sabroso. Tambe mainta bo ta haya bo e pastechi, krokèt. Hamburger Hamenek, Kampion Self Service, bo juice bon friu, tur esei nan tin pa bo na Kampion. Nos ta warda bo. Yega! Awel, yega ta bai nos siku bai en todo. Un or mas cuarenta minuut ora exacto. Binti pa dos nan lo bisa den pura den parti final. Prome ku mi konta bo riba Botica Aruba. Abo ta kòrda Botica Aruba no? Si bo tin edat lo bo kòrda ku Botica Aruba ta den e kai di Vietnam atras. Lugar geel ta despues el a bira Palei, no ta palei hindú, nan ta, e ta di, di mi amigo Satish, pero patras tabata yama un otro nòmber. Dilanti ta palei hindú, anto patras ta tin un nòmber, mi ta bai kòrd'é. Te konta bo di dje un djiski, no bai leu. Nan a renob'é, tende? Nan a renob'é, ta bai bira algu. Pero promé ke esei, awe den ora di atardi, anochi, nos ta bai finalisá e parti di karnaval. Karnaval a kaba djadumingu, normalmente nos ta kime momo djamars. Anochi, pa djaranson nos bai buska shinishi serka Pader Jairo. Pero pa e ultimo añanan nos a disidí di kaba e kos djadumingu mes. Ke men djadumingu di karnaval di mucha na San Nicolas, ora e karnaval kaba, nan ta kima momito, ku ta e momo pa infantil hubenil, i djadumingu despues di parada grandi Oranjestad bai riba Harbor Arena, riba tereno di waf, anto einan ta kima e momo ku ta Tipifiká final di e periodo di karnaval, ora djaluna ta dia liber, bo ta deskansá. Djamars normalmente tin e Old Mask Parade na San Nicolas, e aña aki Stichting Músika a a posponé òf a kansel'é, no a bai dor. Ke no tin nada ni djaluna ni djamars. Djarazon mainta bai buska bo shinishi, anto ora e tempu di kuaresma ta inisiá. Pero, durante henter e periodo di Carnaval, Stellaris Casino, Bingo Aruba y e banda N-Fusion ta tin un campaña hunto cu ta tin cu ta tin di haber cu unda cu N-Fusion presenta, unda nan nan toca, nan presenta, y nan ta bin cu nan trailer, riba nan trailer nan ta tin un QR code grandi, bo por saca su potret, bo ta scan e, mi ta bisa saca potret, pero ta scan bo ta scan e, bo ta subi online, anto bo por gana premio. Awel, e sacamento di premio ta awe. I over, ma como ta hopi premio bo tin saca wey. Feliz atardi, danki pa e espacio. Hopi, pero hopi premio. Nos ta contento cu awe ta bay te final. Awe, awe ta eigenlijk e closing di e campaña aki. Caminda cu nos ta, nos ta bay saca on the hour, caminda cuminsando pa ocho or. Ocho or di nochi. Ocho or di nochi. Ta bay tin tres persona cu ta bay pa e deal di cash promotion, persona cu sa cu ta e deal di cash promotion, cu cada un di e persona ey. Tin chèns di gana e bolo di 7500 dòler. Pero no ta un persona so, ta bay ta tres persona ochor. Nan ta bay gana 200 dòler free play, nan ta bay gana bingo cards, movie tickets di Gloria. I asina por por sigui bay pa ochor. Ke men pa ochor nos ta bay tin dies ganadó. Pa nuebor ta bay tin otro dies ganadó. Tres di nan atrobe ta bai pa e Deal the Cash Promotion. Kada un tin chèns di gana òf bai pa e 7500 dòler total ku tin. Ke men di ora pa mi sa si si Patrick abo bai promé bo tin chèns di gana 7500 dòler. Ami bai despues di bo ta un otro 7500 dòler. Ke men no ta e total di ful e anochi, e ta total pa persona. Pa persona. Korekto. I tambe atrobe ta bai tin 200 dòler free play huntu ku bingo tickets, huntu ku movie tickets. Ta bai tin kuatro persona tambe ku ta bai gana shen dòler free play. Ke men total e ta dies ganadó pa ocho or, dies ganadó pa nuebe or, dies ganadó pa pa dies or. Ku tambe ta bai pa el deal de cash. I pa e ultimo ku ta djesunor, e ultimo drawing ta bai ta djesunor, e nan ta bai tin mil dòler cash. Esei bo no di bai niun otro kos, ta mil dòler cash. Ta bai tin treshen dòler free play, ta bai tin doshen sinkuenta dòler free play i tambe un monton di otro premionan tambe. Ke men total 40 hende nos ta bai tin ta bai sali masha contento mes for di Salaris Casino awe nochi. Cuminsando ocho or caminda nos ta bisa cu bo mester bin echt trempan pasobra ora di ya nos sa caba ken persona cu a bin claim nan ticketnan pa e rifa anto e ta un un multitud cu laga nos wak con nos ta bai handle esey awe nochi ke men bin trempan pa bo haya bo parking y tambe pa ya caba for di ocho or Bo tin chèns pa bo num ora ora bo nòmber sali bo mester ta presente. Dus bo mester ta einan na kuminsamentu pa asina tambe bo tin mas chèns di kai den e premionan. Ke mei awe nochi bo ta verwagt un Stellaris Casino rant rant. Rant rant nos ta bai ta bai tin músika ta bai tin. En Fusion Day mi ta Fusion ta bai tin awe nochi pa asina tambe nos kulminá e kampaña aki ku tabata un kampaña eksitoso. Nos tin ku bisa hopi hopi danki na Stellaris Casino i e team. Di di IT cu a haci un tremendo trabou cu e QR code hunto cu nos hendenan tambe di Bingo Aruba hunto cu e campaña aki. Dus as tin hopi hende cu a gana premio caba, tin hopi hende cu a gana premio caba durante e scan and win, pero awenochi ta un 40 diferente premio pa di 40 diferente persona cu tin chens di gana premio awe. Dus nos kier a invita tur hende pa pa bin for di trempan. Nos sa cu e parken ta bay ta un tiki facioso y ta bay tin hopi ambiente, hopi musica, e ta bay ta un fiesta pa asina tambe e ora di awe nos ta culmina e campaña aki di Scan and Win. Y y danki, nos kier bisa danki na e pueblo cu a sa di grab e campaña aki, nos ta hopi contento y awe nochi nos ta bay haci esey. Mustrando nan tur e premionan ku nan por gana awenochi. Splika mi algo. Basta rato ofu bo ta papia di e deal de cash. Kiko ta? Deal de cash e ta un bòrchi ku bo tin dos dos wiel. E promé wiel ta bai bisa bo, wak, nan mi pone asina aki, bo tin un bo tin un wiel akinan, bo tin un wiel ayanan. E wiel aki ban yam'é deal de cash, e wiel aya bandanan bo ta bai yam'é blessed de cash. Meimei di e dos wielnan tin tres kolom. Kada kolom tin dies envelop. E wiel aki, e wiel numer uno, ku ta di deal de cash, e ta bai bisa bo kuantu envelop bo ta bai saka. Bo ta drei e wiel, un roulette. Si e sali na deal tri, E ta bisa bo ku bo ta bai bo mag di koi un envelop den kolom number uno, ku ei den tin mas di 2500 dòler na premio. Mesun kos na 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 kolom number dos, bo ta bai kis un envelop di uno te dies. Abo ta kis bo envelop i den tambe tin 2500 dòler na premio. Mesun kos na na. I tin envelop ashi? No. Tur envelop tin Tur envelop tin tin premio. Pero por ta bo haña mil dòler, por ta bo haña dies dòler. Ex no no e e mas abou ta shen i sinkuenta dòler. Ah oke oke, bo gana sigur. Sigur, den kada un e mas abou tin shen i sinkuenta dòler den i i tin tin mil mil dòler, mil sinkushent dòler, mi no kòrda awor ki Cash. Cash, esei ta cash. Awor kiko ta pasa, ora bo kabi akumulá si si bo haya deal tri anto bo a koi un envelop Di kada un. di kada un, bo a bisa bo saka mil dòler, bijvoorbeeld. Bo saka mil dòler, ainda e mil dòler ta di bo, pero abo ta bai disidí si bo ta bai bless the cash na e otro wil. Na bless the cash bo tin chèns di triplifiká bo mil dòler, hasié 3000 dòler. Bo tin chèns di dupliká bo mil dòler, hasié 2000 dòler, pero bo tin chèns di pèrdè mitá tambe. Ke men e ta un un e ta e ta bo choice si bo ta bo ta durf di bai na e blast the cash. Ke men di e bo por gana bo por hasi di e mil dòler ei 3000 dòler, bo por hasi di e mil dòler ei bo por hasi el 2000 dòler, bo por keda ku e mil dòler, sorry e ta bisa bo stay your price stays the same òf tambe bo por pèrdè mitá. Pero nos a hasi el un tiki mas emoshonante ku tin un di e un par di e vaknan ku ta bisa mystery price. Kaminda ku bo ta keda bijvoorbeeld ku bo mil dòler, anto bo ta bai na un otro vak di un, dos, tres, kuater, sinku. Anto den e sinkunan ei tin mystery price. Ke men bo ta keda ku bo mil dòler, anto bo ta wak bo ta haya adishonal na e mystery price ku e por ta otro mil dòler, sinkushent dòler, e por ta free place. Etcetera. E ta hopi interesante. Of e koni ki ta bo koni ta no? Las Vegas pa bai no? No, e koni ki ta grandi, e koni ki ta hopi grandi. Koni ki ta bo liña, bo liña koni ki ta. Bisa honestamente e no ta mi, e no ta algo ku amo pens'é, nos tin ku duna kredito na na Jazier Feliciano ku ta su su idea. Ok, hopi bon. E ta su idea, el a bin kuné i i en bèrdat ami ta enkantá kuné, ami ta host'e. So eigenlijk tur djadumingu nos tin el. Tur djadumingu kuminsando ochor. Tin bingo. No, tin bingo trempan, tin bingo sinkor, ke men mi ta kaba ku bingo, despues mi ta chup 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 frup te Stellaris, pasobra ocho or nos tin deal de cash na Stellaris. Kaminda ku einanan riba djadumingo nos tin tres ganadó ku ta bin pa e deal de cash ocho or, tres pa nuebe or, tres pa dies or. Ke men, sorry, nos ta total tin un monton di ganadó. Ke men for di ocho or, nuebe or, dies or tin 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 hendenan ta bin. Pero awe ku ta e closing nos ta dunando tur e personanan aki ku no sa kiko ta deal di cash e chèns di bai na e bòrchi einana anto prueba nan suerte pa wak kiko nan ta bin gana. Wèl, awe nochi tin Stellaris Casino. Ocho or ta kuminsá i e Premio mas grandi nan ta bisa ke pa Djesunor. Pero bo mester ta even trempan, mi over ta splika, tin banda, tin anyway, tin tur kos. Den Stellaris Casino bo no ta bai muri di set, bo no ta bai muri di hamber i bo no ta bai sali bashí. Pero den bo man e ta, manera bo skucha, semper defuntu, defuntu. Tico ki peri den den ripití gana ta bisa tur hende ta sali ku algu, bo ta sali man bashí. Ke men wak bo tei pa asina bo partisipá i pa bo mira kiko bo por gana. Bo mester a partisipá kaba hopi di hendenan ke ya a haña un ticket kaba pa partisipá dor di a partisipá di scan e QR code den karnaval for un temporada di un luna i mei i awor ki tur ta yega huntu den Stellaris Casino pa kulminashon. Pero bo mester ta den casino. Exactamente. Bo number sali y bo no tey, un ta cuestion di, ah no, yama ofo na cas, no, no, no. Saca bo number, bo tey, ya, bin dilanti bo ta deal de cash. Si bo no tey, otro number. Ke men, Bo, ta importante e ta via nomber, no? Si, ta importante pa bo ta presente, pa bo por participa y bo por, bo tin chance di gana. Ke men no ta cuestion cu ta via cas, via telefon. Bo mester tei, bo mester ta personalmente den casino y e ta come yega trempan of ta conseha bo pa parkeer prome bo drenta osea bo torno cu bol benta bisa pero bo tei ocho or sinta ahi den bo bai bo stoel bo mes sa bo no tin bai mucho leu tampoco pa asina bo tambe por ta bo por deal the cash. I ora bo a deal e bo a gané, nan ta duna bo un chèns pa bo bendishoné, pa bo bless the cash, bo bira dòbel, bo bira tripel, bo keda meskó, i si nèt e ora ei bo tin tiki mala suerte bo bira mitá. Pero no spera ku bo no yega asina leu, no spera ku bo ta yega asina leu. Pero den tur kos tin risiko, no ta esei ta e risiko tambe di ora bo bisa bo tin Ya, bless. i e risiko ta loke ta trese e emoshon tambe, no? Klaro. Pasobra si un hende sa ku bo ta bai gana, bo ta kisa esei, pero. Mester tin un chèns ku bo ta pèrdè tambe, Sí, òf sí, bo ta sí. bai ménos. Of mi ke gradisí bo, danki pa bo bishita, danki tambe pa pa permití pa nos por tabata parti di boso kampaña pa promové durante e luna di yanüari i febrüari ku Stellaris Casino. Un manda un saludo pa nos pa Jazira Feliciano ku semper ta sostené nos i ta kere den nos. Nos tambe klaro ta un partner importante di bintikuater ora i Enfoke. Semper nan tin nan kampaña nos a hasi huntu i ku gran éksito danki Dios i nos tin. Nos ta kere, nos ta sigur, konvensí ku awenochi tur hende ta bisti nèchi, djabièrnè bo mester bo traha pa gobièrnu, labijan a kore hier nochi kaba, ke awenochi bo ta bai bo mesa, malé saka bòi, yega asina aki tur nan awi holó drenta kasino, anto sali plakiá na dòler pa asina drecha bo bo febrüari i eventualmente bo mart tambe. Of otro kos bon, anto awenochi. Jason lo ta hasi bo pa Sigur, sigur. pa zorg pa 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 e muchanan wak bo ta ainda. Se, se Jason ta haciendo un bon trabou, Sí, e mi ta. sabe esey, semper ta haci un bon trabou, e ta un cara familiar pa nos caba na Sí, Stellaris. sí, sí. Y di parti di Stellaris tambe Patrick nos kier a bisa 24 ora. Hopi, pero hopi danki. E e éksito di di e kampaña aki ta ta gran parti danki na na bosonan di bintikuater ora ku a sa di yuda nos karga e kampaña aki i trese informashon na na e pueblo pa e pueblo sa ta kon e kampaña aki ku tin biaha den komienso e por zona un tiki kompliká pero e no ta dje kompliká einan. Una bes bo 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 hasié bo ta wak ku e ta e ta fásil i pa bo gana ta super fásil. I awenochi nos ta bai duna tur tur e hendenan ku a partisipá e chèns di gana hopi mas. Dus un danki na boso nan tur i ban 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 keda den komunikashon pasobra ta hopi kos ta bai pasa durante binti 23. Ofo Escudero, Spita yam'é el hombre sin pelo, pero en todo caso, Ofo, masha danki i tur hende pendiente pa awenochi na Stellaris Casino. Tin un or mas 52 minuut. Awor mi a pega ke nomber. M'a bisa bo pa lei hindú dilanti patras mi no ta kòrda e nòmber pa nan kòrda mi patras e ta yama El Mercado ta kòrda ta tin El Mercado ta den edifisio monumental edifisio bieu di e tempu ayá ku ta keda den e kaya di Vietnam segun mi ta Steenweg bo sa si mi ta kiboká e kaya ei ta yama e Vietnam su tempu nos ta mucha e tras ta bende katochi pero e ta ilegal. Anto nos a bai den auto ku mi mama no, mi mama ta kumpra un pida aki, un pida Kòrsou, un pida San Domingo, anto igual di spil, si polis ta bin, anto tempu e katocheronan ta bende, anto nos mucha tambe den auto tambe ta kohe, p'esei mi sa e nòmber Vietnam, pasobra e kaya di kumpra katochi, pe tempu di katochi no tabata legal, bo ta komprende? Tempu di katochi no tabata legal ainda, ta pasa esaki hende di tras, nan ta bisti, e hòmber ku ta bende katochi mi ta kòrda semper nan ta bisti guayabero. Nos tin e saco ariba abou, nos ta hinca tur e placa den dje asina aki. Pero en todo caso, den e caya en Vietnam ta tin El Mercado, e tabata Aru, Botica Aruba hopi aña pasa, prome, ma mi no ta acorda di e tempo ei, y nan a renob'é, nan a, tur cos bon ruman, nan a renob'é y nan a restaur'é y e ta bai bira un restaurant y ta tin un evento ayera pa anuncia esaki. Ta na ya na inauguracion di e loke ta botica e edificio conoci como Botica Aruba cu awe a wordo anuncia dor di Stichting Monumentenfonds y unda nan a introduci nan partner strategico cu ta señor Rensen y señor Raven cu ta bay establece e restaurant Koal aki nanan y nos a haya un rondleiding den e gebouw nos a haya un splicacion di historia. E ta un proyecto sumamente bunita como minister di economia mi ta sumamente orguyoso pa wak Kon den e kaso aki Stichting Monumentenfonds ta restourá nos patrimonio nashonal, restourando un edifisio asina bunita, asina importante den sentro di suidat i pa wak dos persona hóben ku ta tin e korahe pa invertí den sentro di suidat i habri nan restaurant den un área asina aki. I mi ta kere e ta kompletamente den in lijn ku vishon di di gobièrnu ku nos ke desaroyá sentro di Oranjestad komo un sentro di gastronomia. Pasei nos a dekretá Oranjestad komo City of Gastronomy, nos a kuminsá e proseso pa e e kualifikashon internashonal ei i ora nos ta wak personanan ta kere den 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 e sentro di suidat i ta invertí i ta habri un restaurant asina aki, mi ta haya esei algu hopi bunita i hopi positivo pa wak. Dus kontento, felisitá tur hende, gradisí nan pa nan trabou i mi ta spera esaki ta inspirá otro komersiantenan tambe ku e kaminda pa invertí ta den sentro di Oranjestad i den sentro di San Nicolas. I esaki ta mustra ku sektor privá ya kaba ta keriendo den e den e vishon ei. Wak, Stichting Monumentenfonds ta dus un fundashon ku ta traha ya ku ku su independensia. E ta traha bou di e responsabilidat di minister di di Finansas òf minister di Kultura. I ya nan ta haya tur e aporte ku mester di gobièrnu. Ora ku ya ora tin tin hopi edifisionan ta wòrdu gehuur dor di gobièrnu, semper tin koperashon i den e kaso aki tambe. Sigur sigur, souiso tin hopi edifisionan bashí, e idea di nos ta pa trese as much as people bèk den sentro di siudat pa sea biba òf pa establesé restaurantnan òf negoshinan i nos ta trahando aktivamente riba esei i mi ta kere ku e sentro di siudat aki i esun di San Nicolas tin tur e potensial pa por wòrdu redeveloped den un área bunita, un área kaminda ku tin gastronomia, kaminda hende ta biba, kaminda hende ta traha. Komo nos tama por bisa ku nos tin dos sentronan di siudat hopi dinámiko. I mi tin tur konfiansa ku esei ta bai wòrdu lográ dor di e partnership entre gobièrnu i sektor privá. Sí, nos ta sumamente orguyoso paso ègt ta un monumento ku nos a salvaguardiá. Ta mas ku ocho aña pasá ku el a sali riba e vindishi i niun hende ke kumpr'el i e balor tabata kasi e balor di e tereno mes. Anto kualkier hende por a kumpr'el basha abou, anto nos a salvaguardiá. E temporada ei nos no tabata tin hurdo ainda, anto nos a skohe pa pone BIM, e artistanan den dje, nan a hasi uso di e edifisio. Despues nos a restorá ful e parti pafó, te ainda nos no a haya hurdo, pandemia a dal nos duro. Pero danki Dios nos tin hurdo pa e parti abou ku ta Restaurante Kool i parti ariba Cocolishi Studios i nos por finalisa ku e restaurashon i nos ta ègt super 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 kontento ku el a keda asina bunita. Nos a ripará ku despues di pandemia awor ki kos ta bezig pa pick up, ekonomia ta drechando, anto ya nos ta spera ku tambe nos por seta un ehèmpel i hopi mas hende ta bai skohe un monumento pa pone su negoshi den dje. Claro cu si. Ta falta hopi. Djis cana rond den e bario aki, pero tambe na San Nicolas, tur otro camina na Aruba tin hopi monumento cu mester di atencion. Anto nos como Stichting Monumentenfonds nos no por haci tur cos nos so, pero nos ta spera di bon cooperacion cu comerciantenan, cu otro instancianan. Anto ya, nos ta spera cu pronto nos por anuncia otro proyecto tambe. Esei pues ta Stichting Monumentenfonds ku Botica Aruba. Ex Botica Aruba, despues a bira El Mercado, awor ke ta bai bira Kool Restaurant. Si mi wak bon, Kool Restaurant e ta bai bira. Um, hobennan a tuma e over, nan ta huur e i nan ta bai zorg pa hasié eksitoso. Mi ta mira um, minister Dusi Dusi tambe ta tei. En papia per ta tei ta minister di cultura y dande cu carnaval y m'a mira minister di asuntonan economico si e palabra Geoffrey Wever cu ta e minister di momento awor no bon no ta calke minister no ta minister cu parlamentario cu minister ta bringa pe pasobra nan ke men ke ta handsome Xiomara bisa den parlamento cu su colega ta handsome anto ta duna e compliment awor mi ta wak nan ta bay evento hunto anto yo wey. Awor mi a bisa bo, mi ta konta bo e storia di Vietnam. Mi ta bisa bo ku e tras, dus e kaya aki di di ex Botica Aruba, awor ku ta bira Kool Restaurant, ku tabata el merkado di nos amigo Satish i i i ta kon yama Satish su kasá atrobe? No ta Diana, e tin otro nòmber, señora Tarianani. E kon e metro awor aki? Ai Dios tata. Satish mi tin ki nan, tin un yu ku yama Hashvin. Um, anyway, señora di, di Satish ta tin hopi aña na Eagle. Tambe ta tin e, uno ta hasi e, e, e benta di konan di Pascua, etcetera. Señora masha creatief mes. Um, ta mi cliente, nan ta cliente hopi aña ku nos ten mi ta traha na Eka. Nos ta traha ku ku famia Darianani, enton nan ta tin loke ta El Mercado. El a habi na aña 92. Karina yam'é, señora Karina Darianani. Karina ku Satish, Karina ta ta handle e e parti El Mercado, Satish Irlandi ku Palei Hindú, anyway, un famia masha exitoso. Awoki Monumento Fonds a tuma e lugar òf a restaur'é i nan ta bai bira un restaurant. Pero e kaya ei di Vietnam, bo tin La Venezolana, etcetera. E trasa ta bende katochi, ta bende tempo di Paul Wild. Paul ta un di e e riferonan, katocheronan para e tras. Anto kon ta bisa e kamisanan di guayabero, unda den tur sakonan di plaka. Tempo ta dies florin, bo ta kumpra, paga, bo ta gana, bo ta bai tras tambe. Anto bo ta guarda den spil wak paso. Mesa, mi henter Aruba ta kumpra katochi, pero ta ilegal. Pa bo mira kon nos a ta tempo ya. Tur hende. Despues a bin esun di roulette, bo ta kòrda? Unda bo bai den tur bar chines un kop brrrr aki un florin, dos florin gana. Ah, bo mira kiko ta ta tempo di Hendrik Croes ta minister di hustisia. Ta nan a permiti un mini casino den tur bar na Aruba, tur restaurant bo yega roulette ta rrrr tiriritititi ta tur hende kiko. Hopi hende paga koriente ku awe tene ku e plaka di roulette ke men. I hopi hende pèrdè nan salario tambe kompleto, gana pèrdè tur sèn di mundu ku e tipo di roulette ni den añanan ochenta por ta kuminsamentu di nobenta mas den ochenta si ta ta e temponan ya. Pero temponan a pasa hopi ta moderno awendia ta ta kon deal de cash ke koni bo ta bai den Stellaris Casino anto ora bo kabi gana ofo ke men awor bo ta bless de cash ke men mira kon mundu a desaroyá, bira moderno, bira digital, nòmbernan a kambia tur kos. Tempu ya ta San Domingo bo ta kumpra, mi sa si e tempu ta tin diario ainda. Tempu ta San Domingo, mi sa si ta tin Kòrsou, pero mi ta tin otro sorteonan, pero ta riba eseinan ta bèt e tempu ayá, bo ta gana, bo ta pèrdè. I ta tin riferonan konosí, pero e kaya ei ta e kaya. Kaya di Vietnam awe e kaya ta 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 renobá, bo ta wak e banda bo tin bo ta kuminsá ku prikichi despues bo tin e uno tabata Realto famia de Veer Metacorp a renobá ku tabata Teatro Realto i den segun mi ta e promé reunion di mep ora nan a funda mep di den nan a fund'é den den Teatro Realto. Anto ta tabata un lugar di pelicula etcetera, ta tabata un un con ta bisa un movie theater mi yu lo yam'e awendia pero esey ta ta Realto, nan a renob'e a bira oficina awor di Metacorp. Despues bo tin La Venezuela y tras tambe bo tin cu ta Wilhelminastraat pero patras bo tin e oficina di Metacorp mes ta den Wilhelminastraat te patras den Vietnam. Despues bo tin e La Venezolana nan a renob'e mi sa con yam'e awor si como tin diferente nomber lugar di zapato etcetera ta cora. E e den bandinan ta tin Boise, Boise Cruz ta tin un negoshinan manera un shap. E nan tambe mi ta bai ku mi mama pasobra eiden tambe ta tin e maldita rrrr e eiden tambe seka Boise nos ta bai den komo mande. Anto despues di Boise bo ta tin El Mercado. Anto segun mi despues di El Mercado si mi ta kòrda bon ta tin un meneer ta ta drecha. Segun mi ta tin se ta tin un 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 kapper, un barbero, pero sigur ta tin un hende ku ta awor mi ta wak na drecha radio, drecha ko i òf ta drecha stul, pero semper ta tin manera un negoshi, un meneer segun mi stranhero ta ta tin e negoshi despues di el mercado ku ta na e skina. Awor ki segun mi tin manera un barbero i nan si mi no ta kiboká. Pero esei ta e tempo ya. Nan ta bisa tempo ya bo por a kumpra Sandom, San Domingo, Maracaibo i Zulia. Nan ta bende e diferente katochinan di e tempo ya. Hopi tempo, hopi aña pasa i i i i nan ta bisa mi tambe dilanti Botica Aruba tabatin SVB un tempo. Ta un lastima ku e edifisio ei nan no a restour'é. E edifisio dilanti di El Mercado. Pero manera ku e señor a bisa tin hopi edifisio. Ku bo ku por bira monumento pero monumento fon so no tin plaka i nan so no por hasi tur kos ke nan mester di sektor priva pa duna un man. Nos ta mirando ku e den Wilhelminastraat famia de Veer a kuminsá pa kumpra un edifisio segun mi e tabata di erven di Padu Padu Lampe segun mi nan a renob'é a bira ofisina di Metacorp i mi ta mira ku tin mas komersiante. Ta bezig ta renobando edificionan den Wilhelminastraat. Ta birando bunita. Ta mira e edificio di Richard Eman na eskina einan ban di AIB ku AIB a huur hopi tempo. Ora nan stop di huur e, Richard Eman a rabia ku Frensel Gil. El a bis'é nunka mas AIB lo haña un proyecto di gobierno di mep. I Richard Eman ku ta doño di mep a para pa su palabra pasobra nunka mas AIB no haña nada tampoco. Tin gobierno di mep ta sinta for 2017 i for 2017 AIB no daña ni un proyecto di gobierno. Ke men pa bo mira ku Richard Eamon ta un di e doñonan di mep. Pasobra ku no kier a kumpra su lugá, pasobra e kier a bendé, ora mep a sinta e prijs a manera el a bless the cash. Anto ora AIB bisa no, esei no sa deal. E di ora kumpr'é òf no ta haña nada. Wèl, no a kumpr'é i no a haña nada. E lugá keda pegá, pará. Richard Eamon a bendé ku Harry Koeman. I Harry ta drechando i poko di mi pasa nan, ma wak nan ta basta leu drechando i mi ta mira ta drechando mas edifisio di mas komersiante ta kumprando edifisionan den Wilhelminastraat pa restourá nan pa drecha nan. Mi ta spera ku e tendensia ei por muda i bai den Kaya Betico Cruz tambe pa e komersiantenan doño di edifisio, propiedat den Kaya Grandi, Kaya Betico Cruz, Gilberto Francois Betico Cruz, si nan por renobá tambe pa nos por trese bida. Pero si nan no hasié. Bo si watch out, pasobra Wilhelminastraat tin un chèns grandi pa bira un di dos kaya grandi, por lo ménos kulinario. Kaminda bo por haña bon restorant, bon lugarnan di entretenimento pa hende por sinta, kome i biba. Komo esei ta un di ideanan, pone abou negoshi, ariba lugá pa hende biba òf studiante etcetera. E idea di kaya grandi, komo ku e komersiantenan di kaya grandi no ke hasié, nan ta purbando oki pa realis'é den Wilhelminastraat. Mi ta konta e storia pasobra. E Monumentenfonds ta kabi bisa, nan so no tin sèn. Nan mester komersiante, sektor privá pa pa invertí i nan ta welen pa yuda. E úniko problema ta ku hopi bia ora bo hinka Monumentenfonds òf Monumentenburo meimei di un renobashon, konstrukshon, e ta bira impagabel, e ta bira hopi karu pasobra nan ke pa bo pone e azuleho ku ta tin na aña kuarenta. Ok, e azulejo no ta existi mas. Bo tin cu bay trahe e e e henter e asunto in tema. Mi amigo Omar Tromp, cu ta bin di Felipe Construction, e ta ta splica mi cu e ta costa hopi cen. Omar a renoba e cas di gobernador. Den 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 Magrietstraat si kuminsá ta e kaya e kas e e kas ke bira sentro di eventonan wou pa gobernador. I bo tin ku usa e panchi ku ta tin riba. E panchi ei traha na aña 30 bo no ta hañ'é mas. Pero bo tin ku bai trah'é di nobo. E ora e trabou ta bira hopi karo, tin biaha impagabel. Ta p'esei ora komersiante ta di no e lugar ta monumento. Nan ta kore duru bai, pasobra e ta bira karo, e ta bira hopi karo pa bo hasi e mes kos. Ke tin un balor, klaro, nos ke konservá nos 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 aspektonan arkitektóniko di e tempu ayá, pero ku e situashon, e realidat unda por. No bibia si ta pa monumento biro bo ta traha idéntiko manera ke ta ta, i esei ta hasié karo. Pero bale la pena i awoki nos tin un. Ex Botica Aruba, cu a bira un restaurant, cool restaurant. Mi no sa di ken e ta, mi no conoce e doñonan, pero sin conoce nan nos ke desea bosnan exito y nos ta nos ta elogia boso curashi pa inverti y kere den nos pais, kere den nos economia, paso na final de la cuenta, oyente, si nos no kere den nos isla, ken si lo kere den nos? Aruba a cay lanta no un biaha, un par di biaha, ora Lago cera, Natalee Holloway, ora economia cay, diferente, ora nos a bay status aparte, cu niun no kier den nos, cu Corsou a bisa nos, aha, boso kier boso mes un florin, boso por coge placa di Monopoly. Boso ta corda tur e coni? Tur momentonan crucial cu a pasa den historia economico di Aruba, semper ta nos hendenan a kere den Aruba y nos mesun hendenan a traha pa Aruba. Nos mesun famianan. Na aña 85, ora nos a start apart, 86, te mesun famia Manzoor cu a traha La Cabana, inverti bin cu un hotel. Famia De Veer a traha Sonesta Hotel kinan. Famia Harms cu a haya tereno dilanti E-Zone, cu awor ke bira condominio, pero tempo nan haya tereno pa traha hotel tambe na Nosie. Pero otro famianan, Van Roomen, famianan grandi cu Gobierno bisa nan inverti, nan a bin pap inverti, pusha, kere den economia, core riesgo, nan por a perde tur cos tambe, core riesgo y awe nos tin un isla un tiki mas fuerte para economicamente. E maneho financiero di gobierno mester drecha, pero economia di Aruba ta fuerte, e ta resiliente. Dikon? Pasobra nos mes Rubiano ta kere den nos mes y mi ta sigur, mi ta wak poko hobennan oki ta bai tuma un restaurant over, renoba, e huur ku nan ta paga probablemente ta hopi mas si nan bai huur kalke edifisio. Ta p'esei mi ta elogia nan kurashi, pasobra nan por a huur un edifisio tres bia mas barata, pero nan a disidí di bai den un monumento, nan ta konservá un historia, konservá un edifisio y ku e speransa ku e clientenan lo bai come den, probablemente e ta un tiki mas pica, pero bo ta sinta den un lugar cu kisas ta bay trece historia, emocion, recuerdonan, etcetera. Pabien y nos ta spera cu mas hende sigui e e e ehempel aki. Nos sigu core bay a bira dos or mas nuebe minuut, ta djabièrnè shownan. Bay poco poco den trafico, bay poco poco riba careteranan, cuida bo mes, si bo ta bay dal drinks, Percura pa tin un hende pa stuur cu bo of stuur pa bo pa evita cu abo ta hinca bo mes den problema of haci otro hende inocente un daño innecesario. Cuida bo curpa, cuida otro, na cas bo famia ta spera riba bo. Ban poco poco den trafico y ban un esaki ta un fin di siman di Semana Santa, e prome fin di siman despues di Carnaval, ke men nos ta den tempo di Cuaresma. Kòrda dal bo piská awe i djaluna mèrdia nos t'ei atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Djaluna Speed t'ei huntu ku nos atrobe pa sigui informá i entretené bo durante ora di mèrdia, ora ku mas ta e ora di mas importante pa bo. Ora di kome, ora di skucha notisia, pero den un ambiente diferente pa bo no haña mas strès ku bo tin kaba. Pasa un bon i felis fin di siman te djaluna, si Dios ke.